เป็นอยู่ไหม เป็นไหม ไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหม ไม่เป็นเหมือนเดิมใช่ไหม เตรียมตัวเปลี่ยน เตรียมตัวเปลี่ยนสิ Stop เลย เตรียมตัว Stop. ก็ไปแล้วอะ Yawqha navluf bae dawqcawq puq ma arlawq. Nymrcif lafkhoer nar, nganyaf nyiq ghaq nae yamawr jir mae arlawq. Nymrcif รายการ lafkhoer nar, aqgeujeq รายการ laer, Miqyaer ghoer-eu zaqguq arlawq. Taqpaw nar, aqgeujeq nga aernar arlawq, วัยรุ่นที่พระเจ้าโปรดปราน arlawq. Yawqha navluf bae yamawr jir mirnae laqkhaq caer mae de arlawq. Nymrcif lafkhoer nar, aqsur oekeuv dzeur nar khawf tif laer toeqnya mae de arlawq. Oekeuv dzeur maeq laer lawr nar, nyiq nar khawf amen laer lawr nar, yawjeq majeq narhaq-awr nae ghaq zalar mir-a. Ardui ha irkanr baw jawr-eu tsawrhaq deuq bae khawf bisiq nya mawf mir-a laer noeq nar khawf saqcaf nya mae de arlawq. Tiq ghaq tirghaq ardui ha yaer paq nga, ardui ha tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawqkawq dzawgeuf-awr nae tiqkawv lof-aer huiqdav lar manrlar davlar ni gharduq lawr, ardui ha tiqkawv lof-aer saqcaf-awr nae tiqkawv lof-aer huiqlar ni gharduq mae arlawq. Nar teumirnae yawqha navluf oekeuv dzeur nar khawf laqcawq puq lef nya mae de arlawq. Laqcawq puq ma laer lawr nar, tiqjeq par aernaeq mawf nar khawf tiqpov nar, nar ngaq ha naqgaq haw nar khawf iqbax sarpaeq ma de arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar ngaq ha nar, comment nawqha nae bof lef-euq gar haw maqnga nar khawf, aqjeq aer paq nga, aqjeq-aer jeq aer lef nga laer ngaq ha haw gharduq ma de arlawq. Nar teu taef maqngeur, guiqlanq shar-eu lawr, guiqlanq shar-eu, guiqlanq shar-eu nymr nae bof lef nya mae laf. Nymr nae bibof lef mawf mir-a arlawq. Aqjeq mirnae nar ba arsaq saq-aer ngae hawr-eu guiqlanq shar-eu, guiqlanq shar-eu jeq jav nar bof lef de laer arsaq saq-aer ngae taef maqngeur lawr. Aerkhawf ni iqnymr nae guiqlanq shar-eu jeq jav nar iqnymr nae bibof urle mawf nya. Aqjeq mirnae nar iqnymr nae haw-awr nae guiqlanq shar yamq-anr keuvlar nar bo tiqpov taef laer yashar davlef nya ni laer tov lof-aer aer jeq pyeuf ma arlawq. Ngar mae arlawq. Kharnov ba yawjeq majeq kharnov ba hawr-eu bifnaeq laf nar lawr, guiqlanq shar ngae bifnaeq laf nar nymr gakha laer lawr. Maqhaw dan nar maqshar mirnae maqshar cawq dan laer ghae mirnae nymr nae bof lef nar khawf yawkhav muiq mae de arlawq. Teumirnae nymr nae bof lef nya nar khawf nymr nae bof lef de arlawq. Nymr-ar aryamq lafkhoer nar ardui ha yawnymr nymr-aer ghaq maqyur geuf-ir minav-aer tiqkawv lof-aer maqjawr geuf daef mir minav-aer ardui ha dawqshar tiqbymr ghaq yur geuf lar ma arlawq. Dawqshar tiqbymr nar jeq lar yuf maqli. Miqyaer ngaeqghae nya mae. Miqyaer ngaeqghae nya mae. Dawqshar tiqbymr nar dawqtsuif yawkhav muiq-a arlawq. Arciv aernaeq mawf mir-a laf dawqshar tiqbymr dawqtsuif. Dawqshar tiqbymr dawqtsuif nar khawf aqjox-aer paq nga ardui ha shaqzanq-anr tanqpuq lof ngae maqngeur nar khawf zanrcoeni bawrshawq bawrdanr cawluf ngae aergeuf nar khawf nuima lafkhoer bae shaqzanq tanqpuq lof ngae aergeuf mae arlawq. Ardui khoerngae khaq ngae Miqyaer ngaeqghae laer nya mae laer teujeq dzaq mae arlawq. Dawqshar tiqbymr nar dawqtsuif yawkhav muiq-a de arlawq. Teumirnae ardui ha dawqshar tiqbymr tiqkawv lof narhaq lar ma arlawq. Teubaqda nae khawf jawr-aer paq nga, maqgaq lar nar de, maqgaq lar nar arlawq. Teubaq maqgaq lar nar khawf aqjox-aer paq nga, iqbax sarpaeq ma laer mawf mir arlawq. Gaq lar nar khawf yawmuiq taef-a arlawq. Teumirnae aqkar lo aqjox-aer paq nga, teugar jir taef nar ngaq ha khawf tiqkawv lof-aer par ngaeqcaf-ir ma. Aqgeujeq aqjox yapar nga laer lawr ngaq ha toer jav de arlawq. Nar teumirnae aqgeujeq par paq nga laer noeq nar lawr, aqgeujeq par nmr muiqdzaeq nga laer aerlef nya mae de arlawq. Ngaq ha gharduq lawr ngaq ha khawf tiqkawv lof-aer par laejae daf ni gharduq lawr ngar mae laf ir ma le arlawq. Teumirnae ngaq ha lawr, nymrcif lafkhoer nar ngaq ha nar tsawrmyanr mae aer-a siq lawr, siqbaq lawr ngaq tsawrmyanr nar daqyeq lar jeqdan guf laer ma de. Ngaq tsawrmyanr nar maqlir maqyeu ma. Maqlir maqyeu arlawq. Ngaq ha nar tiqkawv lof-aer jawr ma lawr, tiqkawv lof-aer jawr nae, tiqkawv lof-aer jawr jir nae, tiqkawv lof-aer Miqyaer gar teugar bae mrlar ma de arlawq. Ngaq ha nyiq ghaq nar aqde arlawq. Nar teumirnae nymrcif lafkhoer aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf-ir ma arlawq. Miqyaer-euq dawqkawq bae tiqkawv lof-aer dzawgeuf-ir ma de arlawq. Aqdui ha nymrcif lafkhoer nar bae-aer jeq maqngeur arlawq. Aerkhawf aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf-ir ma laer aer ma lawr. Aqjeq mirnae nga aernar ngaq ha khawf dzawluf mirnae de arlawq. Nymrcif lafkhoer nar aqdui ha dzawgeuf-ir laer ghae-eu pardmq nar, aqgeu jeq nga aernar lawr, aqdui ha nar mirnan dzaw yadzaw paq arlawq. Mirnan dzaw nar tiqdeuv yadzaw paq arlawq, jawrdeuv tiqdeuv arlawq. Nar iqnan nar ngaq ha nar maeqbawq bif-eu pardmq lawr, maeqbawq bif-eu hawr Kalizaq-euq yawfjir pardmq lafkhoer bae tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma arlawq. Aqgeu kawv nga aernar nyiq kawv tiqkawv bae dzawgeuf lar ma de arlawq. Nyiq kawv tiqkawv nar aqjox-aer nga aernar maeqbawq bif ngae yasiq nya-eu jeq arlawq. Maeqbawq bif ngae yasiq nya-eu jeq maqsiq aryuif maqli, maeqbawq bif ngae aqjox yabif lar laer siqnya haw ma laf? Maqsiq nya haw-aq siq. Aerkhawf ni iqnan gar bae nae yasiq nya lar mae laer jan ma. Dzeurlaf ngae nar maeqbawq bif-eu garkawv aernar aqjox-aer ngae maqsiq arlawq. Aqjox-aer aer ngae maeqbawq bif-aer laer ghawqmya jeq noeq lar arlawq. Aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma de arlawq. Tiq lafkhoer nar geujeq aer nga aernar lawr, maeqbawq bif ngae, maeqbawq bif-eu ghaq ngae heudeuq taqngaer arlawq. Maeqbawq bif-eu ghaq ngae heudeuq taqngaer laer aer nga de arlawq. Teumirnae ghawqmya jeq lawr, maeqbawq bif aer nar khoerngae ba noeqkeuv nar lawr, khoerngae ba noeqkeuv nar maeqbawq bif-eu aer teu-aq aqjox yabif-a laer ngar maeqbawq bif-eu maqnya nya, maeqbawq bif-eu maqsiq nya nya laer ghawqmya pov noeq lar de arlawq. Teumirnae aryuif maqli pyeuf haw ma laf? Nawr khawf pyeuf haw ma laf? Aryuif khawf maqli khawf pyeuf haw ma jeq arlawq. Irkanr bawjawr tsawrhaq deuq khawf pyeuf haw bawr ma lawr. Aerkhawf aqdui ha teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawlar ma de arlawq. Maeqbawq bif-eu ghaq ngae heudeuq taqngaer jeq arlawq. Tiq nar khawf, tiqghaq-anr taef-aer keuvle-eu shaqzanq laer maqjav arlawq. Nar, jarlif ardeuv nar, 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvyaq 13 lafkhoer lawr, aqjox-aer taq ngaq aernar lawr, tsawrhaqzaq yadaq haw-euq murjur jur-eu deuq taef-aer nawmaf yadaq-euq mae. Miqyaer sarjax zif-eu mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf yadaq ni, aqyawf aqkawq-aq maqbif-a. Murjur jur-eu jeq yadaq ngae, nawmaf daq coer ni, nawmaf yabuq ir-eu garma Miqyaer shardanr taq taef-a jeq arlawq. Nar teumirnae aqyuif nyir deuq, teugar lafkhoer bae tiq lafkhoer bae, aqjox-aer paq nga, tiqghaq taef-aer keuvle-eu shaqzanq laer maqjav arlawq. Aqyuif nyir deuq arlawq, aqdui ha yataef yatanqpuq lef-eu shaqzanq, tiqghaq paq nar gharduq nar tov noeq haw maqsiq arlawq. Aqjeq shaqzanq, shaqzanq ngar taef keuvle-a laer lawr, shaqzanq teu ngar taef yatanqpuq nya laer ghawqmya ghaq irkanr bawjawr tsawrhaq deuq noeqluf maqsiq arlawq. Aryuif maqli nawr tanqpuq haw ma laf teu. Aryuif maqli tanqpuq haw maqjeq arlawq, uiq jeq arlawq. Nar teumirnae aqyuif nyir deuq ghawqmya pov teu ghaq baq baq lar ngae maqngeur nar khawf shaqzanq tanqpuq lar ngae tiqjawr ngar khawf noeq haw ma arlawq. Ghawqmya pov noeq lar nya bar, shaqzanq teu ngar taef yatanqpuq luf nya aqjeq, aqjeq ngar taef yadaq maqsiq nga, aqjeq ngar taef yashaq maqsiq nga laer taef ghawqmya pov noeq lar nya aqyuif nyir deuq. Nar teu aqdui ha maqya ngaer-eu jeq nar, shaqzanq teu aqdui ha yatanqpuq luf teu-aq aqdui ha taef-aer tanqpuq haw maqngeur-a, tanqpuq luf-eu maqngeur-a laer aqdui ha ghaq yabif nya nga arlawq. Maeqbawq bif-eu tsawrhaq deuq bae khawf ghaq yabif nya nga arlawq. Nawr tanqpuq luf teu-aq, nawr taef tanqpuq luf maqngeur de laer lawr. Ghawqmya ghaq Jarlif lafkhoer khawf Miqyaer gar mr zaq deuq khawf ghawqmya ghaq teu tanqpuq haw mae laer lawr, tanqpuq luf mae laer aqyawf ha nar ghaq ler-awr nae aqyawf ha nar khawf dzeur nya mae laer lawr. Teu aqdui ha aqyawf ha bae ghaq yabif nya nga aqyuif nyir deuq, aqyawf ha jawr-aer paq nga, aqyawf taef-aer hawsar saq maqya ghae ni maqya ghaeni gharduq lawr, aqdui ha ghaq bif nya nga lawr, maeqbawq bif-eu tsawrhaq pyeuf ngae lawr. Nar nyiq kawv tiqkawv nar khawf, shaqzanq keuvle ngae, tiq ghaq tirghaq ya cawba-eu mae lawr. Yawqghaq navluf khoertav shaqzanq jeq keuvle mae laer jan ma de lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha tsawrhaqzaq pyeuf mirnae ghawqmya jeq tanqpuq, ghawqmya jeq ciqtanq ciqtuv lar jeq jav mirnae lawr, aqdui ha tiq ghaq tirghaq ya cawba-eu jeq pyeuf mae lawr. Cawba deuq nar yaer yawhuiq mae. Teugar Gawrliqtu sanqbof deuvma 6 deuv ya 2 lafkhoer taq lof-aer lawr, aqdui ha tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu, tiq ghaq tirghaq cawba, tiq ghaq tirghaq aqjox-aer paq nga, ghaqkhav-eu tsawrhaq deuq, ghaqbaq-eu tsawrhaq deuq bae ghaq bif-awr, ghaq maqanr tsawrhaq deuq bae gheu tur laer aqdui ha tov ya tiq ghaq tirghaq ghaq ya bif mae lawr. Nar aqdui ha smq kawv tiqkawv paer ir ma. Smq kawv tiqkawv nar, nan-anr nae tiq ghaq tirghaq ghaq ya bif-eu mae lawr. Aqsur baq aqdui ha aer lof-aer khawf tiqkawv lof-aer caf mae lawr. Aqdui ha tiq ghaq tirghaq nan-anr nae ya cawba haw-awr nae aqdui ha-euq Kalizaq armur maqaer, maqngeur nar khawf aqdui ha dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq maqaer, maqngeur nar khawf aqdui ha maeqbawq bif-eu tsawrhaq maqaer, ya hawdov nya nga. Aqyawf ha aqjeq loq nga, cawba-eu jeq geujeq nga, maqngeur nar khawf ghaqbaq-euq geujeq nga laer aqdui ha hawdov nya nar teu nar yawmuiq nga nae lawr. Tiq ghaq tirghaq gheu tur jeq pyeuf, tiq ghaq tirghaq jaer paq nga, tiq ghaq tirghaq sheuqghanr sanqbymr jeq pyeuf mirnae, teu nar Miqyaer nae aertaq-euq jeq khawf pyeuf mae lawr. Tiq ghaq tirghaq ghaq geu baq navmaqtser tiq ghaq tirghaq ghaq bif laer lawr, aqyuif maqle lawr. Nar teumirnae tiq ghaq tirghaq ghaq bif, tiq ghaq tirghaq cawba teu nar yawkhaer muiq-eu tiqjeq pyeuf mae lawr. Nar aqdui ha paer ir caf ma de lawr. Oeq kawv tiqkawv nar, aqyawf yawf haw-awr ghaq bif-eu tsaq mae lawr. Aqdui ha ghaq bif-eu tsawrhaq, aqdui ha maeqbawq bif-eu tsawrhaq pyeuf ngae teu, aqdui ha yatanq puq tsawrhaq maqdur ler mae lawr. Aqdui ha nymr aqdui ha siqnya luf nga lawr-aq, ngar khawf maqdur ler, ngar khawf nawq laer maqdur ler, nawr khawf ngaq laer maqdur ler, tiq ghaq tirghaq aqdui ha jawrlawr jawrlawr khawf iq khawf, khoerghaq khawf maqdur ler, khawf maqdur ler mirnae lawr, aqyuif maqle-eu. Teumirnae aqdui ha nar ghaq bif ngae tiqjawr, aqdui ha maeqbawq bif ngae tiqjawr, aqyawf ghaq aqyawf haw haw-aer ghaq ya bif nya nga. Aqjeq majeq ngaq ha nar lawr, ngaq ha nar teugar zaqdeuq ghawqmya ghaq jawr mir lawr. Teugar bae yaerdawq khawf nymr bae zaq ghawqmyani jawr mirnae, dawq ngaeqcawq lar-eu maeq-aer maqngeur nar khawf mrdov sardov lef-eu saevdzeuf teu tiq ghaq tirghaq maqdur ler nga. Nar teumirnae aqdui ha mrdov naeq-eu maqngeur nar khawf dawq ngaeq ghae naeq-eu teu khawf maqdur ler nga. Aqjeq mirnae nga aernar, zaq tiq ghaq nav nar dawqkhav tanqpuq nar khawf nuima nar ler, nuima yawnanq mir-aer lawr. Teumirnae dawqkhav ngaeq nar khawf nuima nar ler laer ghae nga. Nar tiqdawq nav nar khawf dawqnanq ngaeq naeq nar khawf aerdawq maqgaq ler laer ghae nga. Nar teumirnae aqyawf ghaq aqyawf-anr haw haw-aer aqdui ha-euq zaqdeuq maqngeur nar khawf aqdui ha irkanr paw jawr-eu oeqpaq oeqma deuq aqyawf ghaq aqyawf-anr haw haw-aer jawrghae tsawrhaq nga laer haw haw-aer maeqbawq ya bif-awr dawq ya ngaeq ghae naeq nga. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha zaqzaq tiq ghaq yawjeq majeq zaqnanq teu maqhuiq lar gar hawq dzar ghanr bidzaq nar lawr. Hawq yawghanr hawq arsiq arsiq arneuv arneuv teu ghae teu bi ghof nar ghof nya mae laq? Maqghof nya de arlawq aqyuif nyir deuq. Nar teumirnae aqyawf aqyawf-aer ya haw nga de arlawq aqyuif nyir deuq. Yawjeq majeq zaqnanq nar khawf aqcoer bi dawr jardzaq aqyawf-aer maqnga, jardzaq yawnanq nanq laer ghae ya bidzaq mae lawr arlawq. Khoerngae nar ngar zaq ngar ngaq-euq paq cu mawf mir lawr, oeqpaq maqngeur. Ngaq arjeq-eu zaq lawr jeq lof kur maqsiq. Ngaq arjeq-eu zaq lawr, jeq lof kur maqsiq arlawq ghae nya lawr. Khoercur khawf mirnae lawr. Tiqpov nav nar jawr paq nga, maqghof nya maqngeur nar khawf tiqpov nav nar jawr paq nga. Tiqpov nav nar aerle nar tiqpov nav nar ya ghof nya aqyuif nyir deuq lawr. Tiqpov nav nar hawq khoer lawr, hawq khoer yur nae ghof nae nae bidzaq-aer lawr. Aqjeq mirnae nga aernar aqyawf ghof nya-eu teu nar, ghof-eu aryamq khoer teu nar maqkeuv lar mirnae lawr. Nar teumirnae hmqmya pov taef-aer yajanr naeq mir lawr. Nar teumirnae aqdui ha ghaq bif ngae khawf maeqbawq bif mae khawf aqyawf ghaq yawr yawkhav mae aqyuif nyir deuq irkanr paw jawr tsawrhaq deuq arlawq. Nar teumirnae tov-aer ghaq bif mawf mir-a de arlawq. Aqdui ha par ircaf ma arlawq. Aqdui ha dawq paw irkaq ma nymr pov nar aryuif maqli bae aryamq bifnaeq ma de arlawq. Yawduq ma muiq nya arlawq. Nyiq kawv tiqkawv baenae le mr ma. Nyiq kawv tiqkawv nar daefzir bimuiq bipar lar nya-eu baoq smr jeq jav-eu mae laer ngar dov daq lar. Ardanqbae-eu jeq nar Miqyaer dawq-eu baoq. Aqjeq nga nar heugar baenae Irsaqyar deuvma 55 deuq yaq 11 baenae aertaq lof-aer, Miqyaer nae ngaeqdov lef-eu dawq yawqngaef maqbaw-a. Ngaeq-eu lof-aer mrpyeuf laf, mrpyeuf lar, ngeur mae heugar baenae aertaq-euq lof-aer, Miqyaer-euq dawq nar lawr, ngaeq-eu lof-aer lawr, ardov daq-iq lar ngaeq-eu lof-aer yapyeuf lar nga. Aqdui-euq daefzir lafkhoer lawr yawmyaq pov yaerbof baenae guihaw ngae-euq Miqyaer heulof-aer aer mae, heulof-aer aer mae laer siqnya mya lawr. Aqduimaf-euq daefzir beu muiqlar mawf mya lawr laer daefcawv taq-awr nae muiqlar ma laer ngae tiqjawr yaerbof yagui ngae, Miqyaer-euq dawq heulof-aer aer mae, heulof-aer aer mae laer yawmyaq jeq aertaq mya lawr. Heulof-aer aer-eu khoer-aq, Miqyaer nae ngaeqtaq-euq khoer-aq, yawqngaef maqngeur nga laer heugar baenae Jarlif heudeuq baenae siqlar nga. Kar nar Miqyaer-euq dawq teu nyiq paw tav-eu micaer lof dur nga nar ardov daef lawr, micaer teu laer yaeq nar narlar mya ardov daef lawr. Nawr bi yaeq tanq-anr ma. Ngar khawfni bi yaeq tanq-anr ma, bi yaeq tanq nga narlar mya. Heulof durni micaer teu khawfni Miqyaer-euq dawq lof dur nga. Aqdui muiqlar parlar ma laer aernar, Miqyaer-euq dawq teu aqdui daefzir baenae povtser nga, aqdui daefzir baenae aqjox ngaeq paq nga. Tov lof-aer, tov lof ghae-eu jeq, tov lof ghae nga laer aermawf jeq pyeuf ma lawr. Aqdui-euq daefzir parlar ni Miqyaer-euq dawq teu aryaer huiq nga laer lawr. Kar nar mqjeq tiqjeq nar khawfni yawshawr saflar-eu baoq heu hmq baenae yawshawr saflar-eu baoq laer aernar beu, uqshoe aer-eu lof-aer aqdui daefzir parlar ni Miqyaer-euq dawq baenae, aqjeq laer-a, Miqyaer-euq dawq baenae yaghoe yaga tsaq mae laer Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer yapyeuf lar mae laer aer lof-aer aqnymr nar, yawshawr saflar-euq baoq-anr baenae yaghoe nga nar, aqdui daefzir parlar ni yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe-awr yawshawr saflar-euq ghaq-anr baenae yaghoe nga laer heugar baenae aertaq-euq mae lawr. Hawr-eu smr jeq tiqjeq nar, guiqlanq shardawq-eu baoq aqjeq laer nga nar, haeq laer aertaq yaerbof Yaqkov deuvma 5 deuvyaq 16 baenae aqjeq laer aertaq nga nar, yawtsaq yawdawr-euq tsawrhaq nae guiqlanq shar-euq nar lawr, ghaqkhav-eu jeq pyeuf-a jeq ardov daq-iq lawr. Teumirnae myaqmyaq ni, myaqmyaq ni, ghaq baq ngae, ghaq maqkhav ngae, guiqlanq shar ngae teu ghaqkhav jeq-a jeq. Teumirnae aqgeu ngae maqkaq, ngar yawduir mar par mawf nya maqngeur nar, ngaq-anr baenae maqmr pyeuf nya nya, aqjox ghae khawfni maqjanr nya nya laer nar, guiqlanq shar-eu teu mae jeq aryaer huiq ngar, aqma Nancy baenae yawduir mar dzawgeuf-aer lawq, mae Nancy baenae lawr. Aqjeq mirnae nar, aqyawf aqjeq mr aqjeq shar maqkaq, yawqjawr nav guiqlanq shar mae. Pafcu ngae maqaer, dawq yaja ngae maqaer, tiq ghaq paq nae maeqbawq yabif ngae maqaer, maqngeur nar, pawqpawq-iq ngae maqaer, yawqjeq navluf yawqyaq navluf lokar ngae keuvni aqma Nancy guiqlanq shar-eu teu hmq baenae ngaq-anr yawduir mar yaler nya. Teumirnae aqdui daefzir khawfni teu hmq baenae aryaer taqhuiq-awr nae, Miqyaer baenae yashar pov nga laer aryaer huiq-eu tiqjeq pyeuf nga laer tov lof-aer dzawgeuf ma-a lawq. Guiqlanq shardawq-eu baoq-a lawq, teu nar yawkhav meuq mya lawq. Aqjeq mirnae nga nar Jarlif aqshoe nae aryuif maqli nae aer-eu lof-aer lawq, Jarlif heudeuq lafkhoer nar, yawtsaq yawdawr-eu guiqlanq shardawq nar baoq-anr mae laer aer mirnae lawq. Nar aqdui ha-euq daefzir lafkhoer Yeqsur Kali-anr bae hageuf lar dzeur nar, aqdui ha yawqghaq navluf khoertav, yawqghaq navluf lawr, tsaq dawr tsawrhaq pyeuflar mirnae lawr. Nar teumirnae yawqghaq navluf-eu guiqlanq shardawq bae teu aryaer yawkhav huiq mya lawq. Teumirnae yawqghaq navluf-eu guiqlanq shardawq teu bae, aqjeq paq nga, maqhaw teq hmq-a lawq. Tiq ghaq tirghaq-eu guiqlanq shardawq teu maqhaw teq hmq-a lawq. Aqjeq mirnae nga aernar, tsaq dawr tsawrhaq-eu guiqlanq shardawq teu baoq pyeuf mirnae lawq. Nar teumirnae tiq ghaq tirghaq guiqlanq sharcaw teu nar yawkhav meuq mya laer, mya de-a lawq. Ircaf ma de lawq. Ircaf ma lawq. Arciv kawr mya-awr deuq lar-awr. Ok, smq kawv tiqkawv nar, tsawrhaqzaq kharshaq-eu iqbax baqdanae yashaq-eu mae. Heugar nae dzawgeuf lar ma. Ardanqbae kawv nar, tsawrhaqzaq-anr sheuqbanq-eu smr jeq jav nga. Ardanqbae-eu jeq mirtsaq. Mirtsaq laer aernar, ardanqbae maqgui ngae, aqyawf-euq nuirhaq maqgui ngae lawr. Ardov daq yaer lar aqyawf aer mae, mirtsaq gar baenae aqduimaf aqjeq laer-a, caerka aqduimaf nae can mirtsaq teu hmq-eu nae aer maqngeur-a de laer aqyawf tov aer mae. Kar nar, yagui ngae tiqjawr aqjeq laer aer nga nar, mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, aqjeq laer nga, mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf shiqshaq jir paw geufmawf-eu jeq, myaq-anr mawrlar-eu jeq-anr baenae geufmawf-eu jeq, heudeuq heudeuq baenae aermawf-eu jeq pyeuf nga. Ardov daq yaer lar, heudeuq baenae mirtsaq laer aernar, ardov daq yaer lar, heugar nae irpyawr haw maqlaq? Mirtsaq ghae nae lawr, mirtsaq aer geuf nar aqdui ha mawrlar-eu jeq aer geuf nga lawr, mawrlar-eu jeq keuka, lo, naqgaq, maqngeur nar khawqpyur shir irkhanr lafmur teu nga lawr, mawrlar-eu jeq teu nga lawr. Nar teu pyawr irkhawv maqlaf aer nar khawqpyawr irkhawv taef-a lawr, yawjeq majeq aqcawq jav-eu jeq khawf jav mawf aer lawr. Aqcawq, aqcawq-anr haw ngae, yawqha cawq-anr haw ngae, maeqjuir juir lar, myavnav nav lar khawf tov jav mae lawr, ghawqmya pov khawf cantae-ir paq-ir nya lawr, heujeq heujeq yawjeq majeq naqgaq yawshuif dov nga ler nar khawf, aqcawq ha sarkaq deuq lawr, sarkaq deuq naqgaq yawshuif dov nar, yawr paq nga lafnyir jawr tsawrhaq deuq nar sarkaq tae mae lawr. Sarkaq bae tae mirtsaq bae cantae laer lawr, teughaq mae lawr. Teumirnae ghawqmya pov khawf tov cantae-ir mya lawr, ghawqmya pov khawf banq-ir mya, gar banq-ir nya mae lawr. Ngeur mae, ngeur mae, ngar khawfni yawqha cawq-anr ngae ngaq-euq cawq ba ต่างประเทศ ha-ir-aer yawqha-euq aqda aqma-anr baenae aqjeq laer-aq, irkanr lafmur sar naeq lo lafmur yaer naeq laer tov lof yamawr ngae-aq, ในขณะที่แบบว่าช่วงอารมณ์ tiq-aer haeq taef lawr, tiq-aer haeq, khoertaef laer gheu pyawv lar nya nya yamawr ngae, yahaw ngae laer lawr, gheu pyawv lar nya nya aqjeq mirnae nar, siqnya-euq lof ngar nae heulof, heulof-aer lawr, uqshoe arnyaf nae aerlaf-eu yawqjeq navluf heu Miqyaer nae oe-eu jeq maqngeur nga nar, dawqdaeq lawr. Mirtsaq yaq-euq nuinoeq-aer nae oe-eu jeq pyeuf nga lawr. Teumirnae mirtsaq heu hmq uqshoe aer maqlawr, tsawrhaq yaq-anr baenae sheuqbanq-eu ardanq bae-eu jeq, mirtsaq heu de, heu dzerdzaq-anr nae lawr. Bae lavbanq lar nya nga lawr, aqdui ha nuima taq-eu maqtsaq maqngeur nar khawf nuima taq-anr lawr, nuima maqtsaq nar, aqjox-aer maqnga dawqpae taq-eu maqtsaq nar lawr, aqdui ha bae lavbanq lar nya nga, aqdui ha bae gheu pyawv lar nya nga lawr. Aerkhawf teudeuq nar gardanr coeq mae de-a lawr, gardanr coeq mae lawr. Siqnya paq-aer ghae-eu jeq lawr. Teumirnae yayanr nga laer aermawf-eu jeq pyeuf ma teudaq lawr. Kar nar nyiq jeq tiqjeq nar, shiqshaqjir kar nar, uqshoe khoer shiqshaqjir pawnae maqtaf laf laer narhaq narhaq nya mae. Ngeur mae, khoerkhawf khoer tiqjeq taf mae. Aerkhawf ni, shiqshaqjir paw laer nar, yawqha nuikhanr, yawqha nuidur nuilov, yawqha geufmawf-eu jeq, yawqha nae daef ya, yawqha nae daef-aer nae saevdzeuf pyeuf-ir-eu lawr. Dawqdaeq lawr, maqpar nyani, maqpyeuf-ir nyani heujeq baenae par mawf mya laer nar khawf ni yawqha nae pyeuf ya jeq baenae of khof-ir laer maqngeur nar, yawqha nae pyeuf ya jeq baenae noeqdov lar laer heudeuq baenae maqghawq caev nya-eu lawr, maqghawq caev nyani pyeufluf-eu jeq heudeuq nae khawf ni aqjeq laer nga, gheu banq lar nya nga laer, gheu khof lar nya nga laer, heu hmq baenae khawf ni tov lof-aer mae lawr. Teugar lafkhoer bae, Kawrliqtu sanqbof bae aertaq nga lawr. Teugar bae Jarlif, Kawrliqtu sanqbof bae aertaq gar tiqgui lar ma lawr, maqngeur nar lawr. Aqjox aertaq nga aernar lawr, shiqshaqjir-euq nuikhanr-aq, Yawsanr Miqyaer-anr lavcoeq-awr, shiqshaqjir-euq nuikhanr baqdanae mr-eu shar-eu deuq byacaevni dovlar-eu heudeuq mae. Khaqmiq sheu maqmuiq-eu maqshawr-eu jeq mr-eu lawr. Teu nga nae lawr, teu nar shiqshaqjir-eu gar lawr. Aqjox-aer paq nga, nuikhanr jav-eu, nuikhanr teu lawr. Nuima paer nuima baw maqngeur nar khawf, banq gha mur gha-eu nuikhanr anr-eu teudeuq lawr, teudeuq shiqshaqjir-euq gar tiqjeq pyeuf nga. Yawsanr Miqyaer lavcoeq-eu tiqjeq pyeuf nga. Ngeur mae, gar baenae Jarlif-eu deuq baenae aertaq-eu lawr. Shiqshaqjir nar khawf ni, aqjeq laer shiqshaqjir nar khawf ni, yawshawr saflar baenae lavcoeq laer, yawshawr saflar khawf ni shiqshaqjir baenae lavcoeq laer heu nyiq jeq nar, guirdeuv deuv nmr jeq pyeuf-a lawr. Aqgeu ghaq maqkaq shiqshaqjir nae bi ghaqler nar khawf ni shiqshaqjir paw caw iq laer, aerkhawf Yawsanr Miqyaer nae yawshawr saflar nae bisheuq ghae nar khawf ni muiqlar sanrlar jeq mawrlar-eu mae laer tov lof-aer ghaq bifnaeq mawf mya lawr. Smr jeq tiqjeq-a lawr, smr jeq tiqjeq nar, naef sanqpaq-a lawr. Heugar baenae 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvyaq 8-aer nae 10 aertaq lof-aer lawr. Tiqkawv lof guiqlanq ma. Yawr yawbeu beu-aer jawr-awq. Naef sanqpaq dzoeqluf-eu arlaq jaqshir lof-aer tsawrhaq-anr kawqsaef dzaq-eu laer jawqluf-eu mae. Aqyawf-aq, nawmaf-anr muir-eu ghaq janzif-eu lafkhoer aqyawf-anr lavcoeq-awq. Heugar baenae aertaq-euq lof-aer, yaerbof Jarlif jawr ngae nae lawr, heudeuq baenae yagaq nar, yawbeu beu jawr-awq, yawbeu beu jawr-awq, maqngeur nar arlaq jaqshir kawqsaef dzaqlar laer lawr. Kar nar, aqjeq, sanqpaq, maqngeur nae saqdaq teu aqjeq mirnae arlaq jaqshir lof-aer dur-a nar laer narhaq ngae tiqjawr, khoerngae ba aqjeq laer kur-aq, tiq ngar tiqkawv gaq-iq le. Aqjeq laer, aqjeq, aqjeq laer kur-aq, ไทยพอหน้า นายพราน ไทยพอหน้า นายพราน Heulof ya ngaeq nga นายพราน lawr. Barjeq jeq ya beuv-ir laer ir ngaq, beuv-ir laer ir nar, tar nar, uqcif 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 cif, iqbax sarpyaeq ma, uqcif cif lar nar lawr, aqyawf-aq yawmyaq mawr taqtaq lawqmur kharngeur yawqjeq navluf beuv ya gar nae uqcif cif lar nar beu heugar baenae taev kav nae yuf-ir ngaq, yuf-ir nar beu saq lawqmur, jeqya lawqmur heugar baenae baftaq nga lawr, baftaq nar, aqyawf tiqjeq maqnoeq nga. Yawqjeq yawqlar nae bafdzaq lar mae laer khawfni maqnoeq nga, ardeuv daqyaer lar. Aerkhawfni khoerngae cif lafkhoer lawr, yawr duimaf-ir yawqgaq gaq jeq le, yawqgaq gaq nar beu aqyawf tiqjeq maqnoeq, jeqya khoer aqjeq lar gheu dzaq lar laer khawfni maqnoeq nga nae, aerkhawfni aqyawf beu yawqgaq gaq-ar nya dzeur tur lar nae miqdzaq bawdof nga lawr. Aerkhawfni siqnya ma ardeuv daqyaer khoer miqdzaq maqbawdof ngae arlaf dzaqshir lawr, arlaf dzaqshir jeqya khoerdeuq baenae kawfsaeq dzaq laer gheu dzaq laer jawq luf nga. Aerkhawfni miqdzaq khoer bawdof taf nar arlaf dzaqshir maqlar tae peuq nga nar. Teumirnae heu hmq nae arcuiv dzawgeuf mawf mya. Aqjeq mirnae nar, naef sanqpaq, naef saqdaq teu lawr arlaf dzaqshir lof dur nga laer aqdui Kalizaq khawfni yawbeu beu-aer aqgeu yaq-anr maqkaq yawbeu beu-aer yajawr nga laer aqjeq mirnae nar, naef saqdaq teu aqgeu heupaw narhaq paw dzerdzaq nae khawfni maqaer, maqsiq paw dzerdzaq nae khawf maqaer, yawqpaw navluf nawr maqbeur nar khawf jeq nawq-anr baenae gheu pyawr lar-eu maqngeur nar kawfsaeq dzaq lar-eu yawduq baw nga laer tov lof-aer ghaq bifnaeq mawf mya lawq. Arlaf dzaqshir bae noeqkeuv nar, aqyawf jeqzaq bae aqyawf paq ngaq kawfsaeq dzaq-aer nae ngae heugar bamawr lar nya lawq. Arlaf dzaqshir nar, aqyawf jeqzaq yawjeq majeq jeqzaq armur armur laer can nga lawr. Aqyawf ha armur armur laer can khoer jeqzaq nar, arlaf dzaqshir teu nar aqyawf nar dzoeqlof-aer nae mawqluf nga. Aqgeu mawr armur lafkhoer nae canqdov nga maqngeur nar khawf aqgeu mawr ghaq baq dzaeq nga laer lawr. Aqgeu mawr teu kawf-ir ngae, aqjox paq ngaq kawfsaeq dzaq-eu awq jeq nga laer dzoeqluf nga lawr, arlaf dzaqshir khoer lawr. Nar teumirnae bar bamawr lar nya lawq. Jeqzaq aqgeu mawr armur nae irdov laer ngae nar khawf khoermawr kawfsaeq dzaq-ir laer ghae mirnae lawr. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq armur bae noeqkeuv mir-a lawq. Irkanr paw jawr-eu deuq maqngeur nar khawf aqdui ha Kalizaq yawqgar navluf jawr deuq lawq noeqkeuv mir-a lawq. Aqdui ha cawqcawq taf-eu teu nar tiqkawv lof-aer aqjox paq ngaq guiqlanq sar taf, tiqkawv lof-aer uqduq tanqnymr ir-eu teu nar, tiqkawv lof-aer ghaq bif-awr, tiqkawv lof-aer aqjox paq ngaq tiqkawv lof-aer gheu tur-eu jeq pyeuf-a de-a lawq. Tiqkawv lof-aer armur lafkhoer jawr nae ghaq baq deuq-anr bae taer hawkmr naeq-awr nae hawlanr naeq nae taer tiqkawv lof-aer can tiv jeq pyeuf-a. Nar teumirnae cawqcawq taf-eu teu uqduq tanqnymr ir-eu teu maqbi gardov mawf nya-a lawq. Nar tiqjeq nar khawf yawqhar yawqha jawr nar khawf aqjox paq ngaq Miqyaer nae cawqcawq taf-eu laer nya ngar nae Miqyaer nae cawqcawq taf-eu teu nar aqdui ha bae hawlanr nya-eu lawr. Hawlanr nya-eu jeq pyeuf nga. Maqbi kawfsaef nya ni lawr, arlaf dzaqshir dzoeqluf ni lawr. Teumirnae lawr aqdui ha hawlanr-eu tsawrhaq nae maqjawr nar khawf kawfsaef lar nga. Nar teumirnae aqdui ha daefzir lafkhoer bae Miqyaer nae cawqcawq taf-eu guiqlanq sar Jarlif gui car jaceuq-eu teu ngar nae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer Kalizaq gharduq nar yawpov navluf gaq haw paq-a lawq. Jarlif gui guiqlanq sar car jaceuq-a lawq. Teu nar yawqghaq navluf gaqluf ghardur paq-a lawq. Aqdui ha Kalizaq deuq nar aerkhawf aqjox-aer paq ngaq yasiq tsawrganr nae aqdui ha bae kakhof jeq bibuq ir jeq bifnaeq maqngeur-a de-a lawq. Jan-anr nae mrcaw-eu teu nga aqdui ha bae jan-eu teu baqda mirnae kakhof jeq ya nga. Nar teumirnae jan nar khawf yamr caw nga, yamr dov lef nga lawr. Nar teumirnae aqdui ha arlaf dzaqshir nae maqbi kawfsaef dzaq ni gharduq lawr. Aqdui ha yawbeu beu-aer yawbeu beu-aer geuf nar khawf guiqlanq sar aqdui ha geuf tiv jawrluf nga, aqdui ha saflar ghaq baq luf ngar laf laer yawbeu beu-aer yajawr nga lawr, yawkhaw dov nya nga, aqdui ha geuf tiv jawrluf nga laer lawr. Maqbi yawjeq majeq yawqha saflar yawqha mawrdo maqngeur nar aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq bae maqhaw ni, aqgeu tiv-anr jawrluf maqsiq nga laer maqhaw ni lawr. Toer pyaeq ka nar pyaeq jmq nar khawf aqyawf ghaq baq nae bi kawf nya nga. Bi kawf saef-aer khoer-aq, aqjox-aer paq nga. Arlaf dzaqshir armawr mawr lan-aer toer dzoeq dzoeq-aer aqdui ha bae kawf saef lar laer toer dzoeq maqngeur-a de-a lawq. Yaqnyir deuq-a lawq. Aerkhawf aqyawf ghaq bi baq ir, bi laeq ir lawqmur lawr. Teu dzerdzaq bae lawr nar teu Miqyaer-eu jawrpaw garmanr bi kaq ir laer toer nga nae kawf saef dzaq lar lawr nar, lavcawv lar-eu nar yawjeq majeq cawqcawq taf-eu jeq lavcawv laer lawr. Cawqcawq taf-eu jeq tirghaq cawqcawq taf-eu lavcawv irkanr yawfjir maqaer maqngeur nar khawf, Kalizaq armur maqaer dov cawqcawq taf-eu jeq lavcawv lavpyav laer lawr nar, arsaq saq nar, aqjox paq nga saef-eu aer nar lawr, saef-eu nar, dawrcoe nar, aqjox paq nga, aqyawf nae bijawr-ir lawr, aqyawf nae bijawr-ir lawr. Saflar paw Sanqpaq Yeqsur maqjan-aer nar shir-eu tsawrhaq laer dur nga aer lawr. Teunar Jarlif lafkhoer aertaq mae aer lawr. Teunar Miqyaer Sanqpaq Yeqsur bae maqjan-eu maqha geuf tsawrhaq taef nar khawf shir-eu tsawrhaq pyeuf mae laer lawr. Teumirnae tov-aer dzerdzaq bae lavsaef lavcawv lar aer lawr. Aqdui ha bae mawrdo dm lawr tov-aer kawf saef lar kawf saef lar tov-aer maqngeur de aer lawr. Aqyuif nyir deuq aer lawr. Tov-aer nar maqhaw mawr nya aer lawr. Tov-aer nar aqdui ha nar, lafjaq zir maqjawr nga laer tov-aer garkawv can nya mae aer lawr. Tov-aer ghae nar lawr tov-aer hawmawr maqngeur nga aer lawr. Teumirnae aqdui ha nar naeq saqdaq ni gardeuv ngae lawr. Kharmawr lar heu kha nae maqdov nya nga aer lawr. Aqyuif maqle-awr maqngeur nar micaer baf nae naeq saqdaq nae dov-ir laer, dov can nya mae laf maqngeur aer lawr. Jarlif lafkhoer aertaq de aer lawr. Aqdui ha kharmawr lar tov-aer naeq-aer dovluf maqngeur mir-aer lawr. Tov-aer mawrlar jeq naeq-aer dovluf maqngeur mirnae, aqjox paq nga teumirnae aqdui ha Miqyaer yaghoe nga, Miqyaer yaghoe nga, Miqyaer nar aqyawf-euq keuka aqyawf-euq baoq nae yaghoe nga, maqmawr lar jeq nae gardeuv dovluf mirnae lawr. Ngeur mae laf aqyuif maqle-awr. Teumirnae ircaf ma lawr teumirnae lawr. Aqdui ha smq kawv, garkawv kawv ma lawr smq kawv tiqkawv bae jawrluf de aer lawr. Aqsur aerlaf teu nar, aqjox paq nga garkawv kawv yaq lawr, garkawv kawv yaq laer nga, garkawv kawv yaq. Nymr nar khawf smq kawv tiqkawv bae jawrluf siq de aer lawr. Smq kawv tiqkawv gar nae nyiq kawv tiqkawv kawv ma lawr, nyiq kawv tiqkawv lawr. Aqjox aertaq nga aer nar lawr, iqbax-eu baqdanae tsawrhaqzaq Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-eu mae laer aertaq mae aer lawr. Aqdui ha garkawv kawv ma smq kawv tiqkawv nar tiqpov par geur ni ma de aqgeujeq nga aer nar lawr. Tsawrhaqzaq kharshaq-eu iqbax baqdanae yashaq-euq mae laer aer mae de aer lawr. Nar, nyiq kawv tiqkawv lafkhoer bae ardanqbae kawv de aer lawr, ardanqbae kawv nyiq kawv tiqkawv lafkhoer bae ardanqbae kawv de. Aqjox aertaq nga aer nar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq jeq byov-ir-euq mae aer lawr. Ngeur mae aer lawr, aqdui ha iqbax-eu baqdanae Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-eu jeq teu lawr. Aqgeugar naeq-aer danqbae lar nga aer nar, ardanqbae sanqbof deuvma smr deuv yaf ghoeq lafkhoer lawr, Aqdaq haw Erbaf lawr. Miqyaer naeq-aer cawqcawq khoer, aqjox paq nga, byov-ir-euq lawr, iqbax-eu baqdanae lawr. Ardanqbae nar tov-aer ngaeqcawq ngaeqcawq-aer tov-aer tersar gaqlar, tov-aer yamawr dzoer tiqkawv lof-aer yamr yashar laer tov-ir nga lawr, yawdoer muiqlar-eu tiqjeq nga lawr, mrnya ghaq khawf noeqtmq haw paq lawr. Ngar nmr, aqjox paq nga, ngar hawtiq ghaq ma lawr, tov noeq haw lawr, Miqyaer tersar gaq mawf nya laer lawr. Miqyaer tersar gaq mawf nya laer aer khoer-aq, aqli daefzir lar-awq laer, tov laer jirdzaq laer noeq laer ngar nar lawr. Aqli daefzir lar-awq, dawr guiqlanq dawq maeq-ir-awq laer lawr. Tov ngaeqcawq lar nga laer noeq laer ardanqbae nar lawr. Tov-aer guiqlanq sar ngae tiqjawr, aqli daefzir lar-awq, nawr guiqlanq dawq maeq-ir-awq de laer tov ngaeq lar nga laer noeq laer dur-eu laer ngar hmq nya pov tov noeq nya ni dawq. Nar, ngar Jarlif yajawr lar nae, nar arlawr lawr yajawr geuf ma hmq nya ghaq aer mae war, Miqyaer dawq ngaeq-eu teu-aq, aqgeu jirdzaq bae ngaeq lar nga aer nar lawr, Miqyaer-euq dawqkawq laer lawr. Miqyaer-euq dawqkawq ghoe-awr deuq ha, yawjeq majeq tiqjeq paq mr lar ngae ngae, Miqyaer-euq dawqkawq tov noeqdov lar laer lawr, nuima bae siqlar laer ghae teu Miqyaer dawqkawq nga. Maqnar khawf, Miqyaer nar khawf tsawrhaq ghoe tsawrhaq tiq aqdui ha bae aernoeq lar, teu nar khawf Miqyaer dawq nga lawr. Nar teumirnae, arjeq irdov nga lawr. Ardanqbae kawv nar, Miqyaer cawqcawq taf jeq byov-ir lawr. Iqbax-eu khoer baqda mirnae cawqcawq taf jeq, Miqyaer nae cawqcawq taf jeq caev-ir byov-ir nga lawr. Nar, nyiq nar lawr, tsawrhaq hawr-eu Miqyaer yawkaq iqbax kuqkaq jav-euq mae lawr. Kuqkaq, iqbax-eu kuqkaq jav-euq mae. Kuqkaq aernar, yawjeq majeq kuqkaq aernar, narpaq laer nga lawr, taiq paw nar lawr. Yawjeq majeq teupaw jawr tsawrhaq nar teupaw jawrgar ghawqmya ir nya laer nga lawr, tuqkaq jav mirnae lawr, kuqkaq laer lawr, kuqkaq jav mirnae lawr. Teumirnae iqbax-eu khoernar kuqkaq jeq pyeuf nga lawr. Iqbax nar ghawqmya jeq ciqcaev taq le lawr, khaqpyawr ciqcaev taq. Yawjeq majeq khaqpyawr jav nar khawf, tiq tir-aer maqmawr nya beu lawr. Khaqpyawr jav nar khawf tiq tir-aer maqmawr nya. Nar teumirnae iqbax-eu teu baqda mirnae, aqdui ha hawr-eu Miqyaer yawkaq teu kuqkaq jav lar nga. Nar teumirnae ghawqmya pov, aqdui ha maeqbawf bif-eu, aqdui ha maeqbawf bif-eu tsawrhaq pyeufluf ngae lawr. Yahaw dov nya nga lawr. Aqdui ha maeqbawf bif luf-eu tsawrhaq teu aqjeq-eu jeq pyeufluf nga maqngeur nar khawf, yawqha yawqha daefzir teu aqjeq mirnae Miqyaer-euq cawqcawq taf-eu jeq teu byov-ir nga, kaq-ir nga aernar, teugar khawf hawdan nya nga. Iqbax baqdanae jeq nga laer lawr. Aqjeq mirnae ngar nar, kuqkaq teu jav lar, garmanr bi kaq ler jeq pyeuf mae lawr. Teu baqda mirnae jeq nga laer hawkhanr danr nga de arlawr. Aqdui ha, smq kawv tiqkawv nar, guv-eu hawr-eu shafdawr-eu jeq uvlar-euq mae arlawq. Guv-eu hawr-eu shafdawr jeq uvlar-eu mae. Iqbax mr-euq baqda mirnae guv-awr shafdawr jeq uvlar mae arlawq. Jeq ma jeq, aqdui ha, yawkur bae par noeqkeuv nar aqdaq haw-ir baf lawr. Iqbax mr-euq baqda mirnae aqyawf jeqjar Miqyaer oe-eu tersar-eu gaq lar ngae, aqyuif maqli noeqtaq nya ma. Aqyawf ha jeqjar, aqyawf ha caevzaq-euq guv-eu mirnae, aqyawf ha Miqyaer taqdzaq de laer aer-eu arsiq-eu bae dzaq-euq mirnae, aqyawf ha guv-awr teunav taef maqngeur-ni, guv taef maqngeur-ni arlawq. Aqyawf ha shafdawr ir-euq, aqjeq mirnae shafdawr ir nga nar, aqyawf ha maeqtsoeq maqdur luf nga laer noeq lar nae aqyawf ha khawf par caev yaf. Nar teumirnae teugar nae guv-eu jeq hawr shafdawr jeq khawf teugar nae danqbae lar nga arlawq. Teu ardanqbae jeq pyeuf mae arlawq. Mirtsaq khoertav uvlar-eu guv-awr shafdawr jeq teugar nae danqbae lar mae de arlawq. Iqbax-euq baqda nae arlawq. Nar oeq jeq tiqjeq nar, Eqdeq yarkur-anr nae yadov ir-euq mae arlawq. Eqdeq yarkur-anr nae yadov ir-euq mae. Eqdeq laer aernar dawqtsuif tiqjeq nar aqgeu jeq nga aernar laqkhaq caer-eu jeq laer geuf nga de arlawq. Teumirnae iqbax-euq baqda mirnae laqkhaq caer-eu jeq byov ir-euq mae laer aer geuf nya nga de arlawq. Teu dirdzaq khawf aer geuf nya nga. Aqdui ha tiq ghaq paq nar gharduq khawf pyeuf haw maqsiq lawr. Aqdui ha ngar khawf pyeuf bae tiqpov nar ghawqmya pov khawf cawq aqjox-aer maqnga, mrlaeq lar jeq jav mirnae lawr. Iqbax mr baqda mirnae aqjox-aer maqnga laqkhaq khawf maqcaer. Miqyaer jaceuq laer khawf, jaceuq nya ghardur maqjox caf-ir nya ghardur guiqlanq sar khawf Miqyaer maqnarhaq nya ghardur. Teumirnae deuq-anr danr nya iqbax-eu teu baqda mirnae jeq nga aer lawr. Teu pyeuflar-eu daefzir lafkhoer bae, teu pyeuflar-eu teu iqbax-eu mirnae laqkhaq caer jeq byov ir paq nga aer lawr. Teu khawf noeqkhanr danr nya de arlawq. Nar, yawjeq majeq jaqmyawf myawf tiqjeqpaq tiqjeqpaq jaqmyawf myawf luf nar khawfni laqkhaq maqcaer nya. Guv-eu jeq or ngar jaqmyawf myawf tiqjeqpaq mirnae ya maqsiq, tiqjeqpaq bi taeq, tiqjeqpaq bi taeq yaf taq-aer aer lawr. Teunuq-anr guv baqdanae, teumirnae laqkhaq caer jeq khawfni byov ir nuisar of-eu jeq khawfni maqjav laer lawr. Teu yawmyaq jeq jav-eu mae lawr. Teumirnae teu khawf aqjox-aer paq nga noeqkhanr danr-eu tiqkanr nga aqdui ha maqngeur nar khawf, aerkhaq bi dar laer maqngeur de iqnyir deuq de aerkhawf noeqkhanr danr nga laer aer geuf aer lawq. Ghawqmya dzer dzaq mae jav nga. Yarkhaq aqdui ha tiq ghaq tirghaq yarkhaq maqdar khawf de. Jarlif lafkhoer aertaq-euq yarkhaq dar jeq nar aqdui ha gar maqngeur-a de arlawq iqnyir deuq. Aerkhawf aqjox-aer paq nga yawqhar yawqha gharduq bae noeqkhanr danr-eu garma laer aer geuf nga nae aqjeq mirnae ghae lar nga laer lawr tser mr-eu jeq lawr. Aqgeu tiv-eu jawr nga laer tser mr-eu jeq pyeuf-a iqnyir deuq de arlawq. Teumirnae yarkhaq bi dar ir laer maqngeur de arlawq. Khoerghaq laqkhaq maqcaer nga khoerghaq teu mrlaeq mirnae nga laer teu bi dar ir laer maqngeur de iqnyir deuq. Teu nar Miqyaer hawr aqyawf yawkaq bae ya bi jav de iqnyir deuq. Aqdui ha nar aernoeq naeq ghaq bifnaeq laer nga nae, aqjeq khawf maqsiq de. Turlar-awq laer lawr, Miqyaer nawq bae cawba mae, Miqyaer nawq bae iqbax pyaeqnaeq mae laer dzerdzaq lawr. Nawr iqbax mr mirnae nga nawr-aq, yawjeq majeq jov jav khoerngae ba yagaq haw-aer. Aqjeq yagaq haw nga nar yawjeq majeq tiq ghaq paq nar lawr. Tiqjeq lavtanq lar nar lawr. Teu aer le, teu aer yagaq le. Teughaq iqbax naq mirnae nga teughaq tiqjeq paq mrnaeq mirnae teughaq narsaef nga laer aerlar mae lawr. Teu dzerdzaq bae yagaq haw maqsiq-aer lawr irkanr bawrjawr iqnyir deuq. Teu dzerdzaq bae yarkhaq dar-eu teu aqdui ha gar maqnga de arlawq iqnyir deuq. Teu dzerdzaq bae maqbi ghae mawf nya de arlawq teu khawf. Nar, ngaq kawv tiqkawv, boeqboeq lolo, boeqboeq lolo-anr yaqkhaer keuvle-euq mae arlawq. Ngaq jeq tiqjeq nar khawf boeqboeq lolo-anr yaqkhaer keuvle-euq mae. Aergeuf nar khawf mirtsaq bae yaqkhaer yaq jeq khawf keuvle mae arlawq. Mirtsaq bae mrdzaq khawf dawr khawf par saqlar laer lawr. Ardanqbae nar yarmof khawf maqjav, yarmof nga laer tov ghae mae lawr. Nar iqbax-euq baqda mirnae shaqzanq jeq par khavlar laer lawr. Aqdaq hawr iqbax yawqha yawqha yawmrdzaq yawkhawf dawr ir mirtsaq khawf boeqboeq lolo yawbanq yawlar ghae ir-eu ghawqmya jeq ghae ir-a siq arlawq. Nar, garkawv kawv ma smq kawv tiqkawv bae, yawr paq nga, smq kawv tiqkawv tiqkawv bae ir maqsiq arlawq, smq kawv tiqkawv arlawq. Yawr paq nga, deuvzaq yawmyaq mirnae lawr, deuvzaq yawmyaq mirnae aqjox-aer paq maqsiq dawq maqyaef nya arlawq. Smq kawv tiqkawv lafkhoer bae smr laer jav nga lawr, smr lafkhoer bae tiq nyiq smr oe ngaq laer jav nga. Nar oeq lafkhoer tiq nyiq smr oe ngaq laer jav nga. Nar teumirnae tiqpov par jawr laf-ir ma de arlawq, toer ngaeq-eu lawr. Nymr yawkaq yawshir ghae nga nar tiqpov par jawr laf-ir ma de arlawq. Smq kawv tiqkawv nar aqjox-aer taq ngaq arlawq, smr lafkhoer nae bae de arlawq. Iqbax-euq baqdanae tsawrhaqzaq yawqhar yawqha nuima maqsar arlawq. Iqbax-euq baqdanae yawqhar yawqha nuima maqsar arlawq. Aqdui ha soeqbaq aerlef maeq lawr. Aqdui ha iqbax mr nae tiqjawr tiq ghaq maqsiq nya nga laer-aq, Miqyaer khawf siqnya nar yawqhar yawqha nuima khawf aernoeq luf mae arlawq. Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq khawf narhaq ir khawf aer laf. Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq khawf Miqyaer maeqnaeq aqdui tiqjeq lawr, nuima lafkhoer bae siqlar tiqjeq lawr. Tov-aer maqtsaq nga laer lawr, yawlaeq nga laer lawr, tov-aer tiqjeq yawqhar yawqha bae iqbax taq jeq jav mae arlawq. Nar smq kawv tiqkawv lafkhoer bae tif arlawq. Yawqha-euq Yawqha laeq ir-euq mirnae nuisar maqza. Aqsur aqdui ha aer ma lawr, aqdui ha iqbax mr-euq baqda mirnae nuisar khoer aqbyov ir mae lawr. Nar teumirnae aqdui ha ghawqmya pov nuisar maqjav nya laer noeq lar ngae tiqjawr, teu khawf garma tiqkanr jav mae, aqdui ha geujeq mrlaeq maqsiq nga laer lawr. Tov-aer noeq lar ngae tiqjawr khawf iqbax sarpaeq nga lawr, teunar garma nga lawr, Miqyaer nae cawqcawq taf-awr Miqyaer narhaq-awr geujeq mirnae ghae nga laer lawr. Teu iqbax mr-euq baqda mirnae taef maqngeur de, iqnyir deuq tov maqbi noeq maqnya. Aerkhawf, aqdui ha noeqkanr danr tiqkanr nga laer lawr. Nar, nyiq jeq tiqjeq nar khawf, guvjeq-eu zaqkhav pyeuf ir-euq mae arlawr. Iqbax baqda mirnae guvjeq-eu zaqkhav pyeuf ir-eu mae arlawr. Ir-euq maqle-awr lawr. Aqdui ha nae aqsur baq aer lof-aer, aqdaq hawr iqbax mr baqda mirnae, yawqha guv jeq jav lar, dzaqdawr jeq jav lar teumirnae, khoer danqbae jeq pyeuf mae arlawr. Guv jeq urlar-euq khoergar nae danqbae jeq pyeuf mae. Teumirnae, iqbax-eu baqda mirnae guv-eu jeq jav lar, Miqyaer nae cawqcawq taf-eu maqcawq peuq-eu, guv mirnae Miqyaer iqbax maqpyeuf naeq jeq nga, maqngeur nar khawf Miqyaer byaerdzae naeq nga laer ghawqmya jeq noeq lar nga lawr, iqbax baqda mirnae lawr. Teu khawf tiqjeq tiqkanr mae de. Nar smr jeq tiqjeq nar, yawbanq yawlawr-aer pyeuf ir-eu mae arlawr. Aqsur aqdui ha nae aer-eu yawbanq yawlawr-aer pyeuf ir nga lawr, daefzir maqaer ghawqmya jeq lawr, iqbax teu baqda mirnae lawr, noeqkaf maeqshir laer ghawqmya jeq ghae nga lawr. Nar oeq jeq tiqjeq nar khawf, tsawrhaqzaq iqbax aryoeq za-euq mae arlawr. Teugar nae danqbae nae za-euq jeq pyeuf nga lawr, iqbax-euq aryoeq arlawr, iqbax-euq aryoeq. Teu aqdui ha yawqghaq navluf khoertav iqbax-euq aryoeq anr mae arlawr, tsawrhaq yawqghaq navluf Jarlif lafkhoer khawf anr taq mae arlawr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqpov mawrnya arlawr nar, iqbax-euq aryoeq teu nar aqgar nae siqlar nga aernar, aqgar nae siqlar nga aernar, iqbax aryoeq anr nga laer aernar, yawjeq maqjeq, aqdui ha tsawrkhav aqma deuq nar siqnya paq arlawr. Teu nar tsawrkhav aqma deuq tsawrkhav aqda deuq siqnya jeq caev taef-a. Yawqha-euq zaq bae jeq maeq myawf ir, maeqshuir shuir ir, smr khof khoeq ir laer maqmaeq naeq gar lawr. Yawqha yawqha pyeuflar laer lawr. Maqngeur nar khawf yawqha yawqha cawtser hawq lawr-a. Aqsur-aq ngae aqdui ha bae jeq maeq myawf ir, smr khof khoeq ir, maqngeur nar mrlaeq laer maeqnaeq-a laer lawr. Aqdui ha yawqha yawqha-awq ciq mrnya tiq ghaq maqmaeq naeq laf arlawr. Daefle ghae nae maqjawr-a arlawr, maeqnaeq naeq-a maqjawr-a. Aerkhawf noeqlar siqlar yawqha yawqha nuikhanr javlar arlawr. Iqbax-euq aryoeq anr baqda mirnae lawr. Iqbax aryoeq anr baqda mirnae aqdui ha teumirnae tiq ghaq paq nar aerlar, smr khoeq mawf khoeq gar nga laer, ngar iqbax maqanr laer lawr. Aerkhawf khoermq tae maqnga, sharnoeq-eu garkawv ir-aq, Miqyaer nuima maqtsaq jeq noeq-eu, Miqyaer nuima maqtsaq jeq mr-eu khawf iqbax laer sawr nya de arlawr. Yawmuiq jeq siqnya-eu gar nae maqmr-eu khawf iqbax arlawr. Teu nar Jarlif lafkhoer anr de, yawmuiq jeq siqnya, yawjeq maqjeq Miqyaer gar mr ir laer yawmuiq laer siqnya khawf maqmr ir nar khawf iqbax laer aer-a de arlawr. Teumirnae teu aqdui ha nar, aqjox-aer paq nga, ngar yawshawr-eu tsawrhaq le laer tov-aer, jircaf bae maqnoeq khmq ma arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar aqdui ha yawqha yawqha siqnya luf nga nae arlawr. Aqdui ha ciq mr ciq mr-aer yawqha sharnoeq nar arlawr. Nar oeqkawv tiqkawv arlawr, oeqkawv tiqkawv lafkhoer bae aer-eu ir ma de arlawr. Oeqkawv tiqkawv aernar nymrpov nar oeqkawv tiqkawv aer nga laer, smr-eu lafkhoer bae oeqkawv tiqkawv yawkhoer lawr. Oeqkawv lafkhoer tiq nyiq smr laer par jav laer arlawr. Oeqkawv lafkhoer tiq nyiq smr laer lawr. Dawq tiqpov par lar lif-aer ma de arlawr. Dawq maqyuf yaef taq nya de arlawr. Teugar lafkhoer bae tiq nar, aqcawq-anr daeqlaef-eu nuima anrlar-euq mae arlawr. Iqbax-eu baqda mirnae daeqlaef-eu jeq, daeqlaef-eu jeq, aqdui ha aqdaq hawr iqbax mae mawrlar nya nga nae, aqdaq hawr iqbax aqjeq jeq jawr-a jeq mr jeq, Miqyaer narhaq lar ngae lawr. Aqdaq nar nawq nae bifnaeq laf-eu, nawq nae nar, iqbax nar aqsawr daeqlaef-a. Nawq nae bae-eu maqgeur lawr. Miqyaer nar aqdaq bae narhaq nga lawr, nar aqdaq nar iqbax bae daeqlaef-awr, nar iqbax nar aqlawr bae daeqlaef-eu. Tiqghaq tirghaq daeqlaef-eu jeq dovlar tiqgar nar khawf, daeqlaef-eu jeq dovlar ardanq bae pov mae lawr, teugar khawf khoer lawr. Mirwaq nga laer lawr nar, tiqjeq nar khawf, aqcawq-anr nuima paer mawf-eu mae arlawr. Iqbax-euq baqda mirnae nuima paer mawf-eu jeq khawf anrlar teugar nae danqbae nga lawr. Iqbax teugar nae anrlar nga. Aqdaq nar aer nga lawr, nawq nae bae-euq yaqmiq mirnae nga nae laer lawr, nuima paer-eu jeq khawf danqbae lar. Maqnar khawf aqdui ha mrlaeq lar ngae khawf lawr, aqdui ha iqbax mr khawf lawr, yawlaeq maqgeuf mawf mae lawr. Iqnan aqyuif maqle khawf aer mae lawr, jeq mrlaeq lar ngae khawf maqgeuf coer lawr. Aerlar nar khawf nuima paer lawr. Aqyuif maqle nuima pyeuf paq lawr. Maqpyeuf. Pyeuf-awr ma, pyeuf-awr. Maqpyeuf laer euq laer nir nae cawq cawq gur yawq jae. Maqngeur pyeuf-awr ma, pyeuf-awr, ngar khawf pyeuf-awr ma. Dawq arcuiv muiq mirnae maqdan ya. Arlawr, ircaf maqde arlawr. Smr jeq tiqjeq nar khawf, jaqbuq jaqdoer-eu nuima anrlar mae arlawq. Aqsur nae aer lof-aer tiqkawv lof-aer teugar bae hmq nya jeq dovlar nga lawr. Jaqbuq jaqdoer daeqlaef-eu jeq dovlar nar nga lawr. Nar nga, nar oe jeq tiqjeq nar, zaqsiq zaqshu mr-eu maqpar awf-aq arlawq. Aergeuf nar zaqsiq zaqshu mr-eu khoer par saqlar laer lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer nae Erwa bae aernaeq-euq khoer lawr, zaq pi ngae maeq-aer nar-eu jeq javlar laer, yasaq yanar taef-a laer lmr laer aer nga arlawq. Teumirnae teu mae arlawq. Maeqhu paw oekawv kawv ma, oekawv kawv ma, tiqkawv bae ur ma arlawq. Oekawv kawv ma lafkhoer teugar nar, aqgeujeq laer aer nga aer nar lawq, muiqlar parlar ni ghaq yurduq arlawq, ghaq yurduq laer nga arlawq, muiqlar parlar ni ghaq yurduq. Aqdui ha muiqlar parlar ni aqgeu jarjaq bae ghaq yurduq maqsiq arlawq. Nawr baenar nar, nawr muiqlar parlar ni ghaq yur ngae aqjox yur-eq? Yawqha nae nuima taq coer-eu tsawrhaq jawrgar ir-awr nae, ghaq baq ngae maqaer, ghaq maqmr ngae maqaer, yawqha nae nuima taq coer-eu tsawrhaq tsawrmir ir-awr nae, buiqsaq ir maqngeur nar, ghaq yurduq jeq bipyeuf lawr. Ngar nar teulof dzanr-a. Nar teugar aqdui ha ma arlawq. Teugar lafkhoer nar, muiqlar parlar ni ghaq yurduq arlawq, tif lafkhoer bae Miqyaer ghawqshaq gaq-eu gar noeqkeuv-awq arlawq. Jarlif Lormav deuvma 12 deuvyaq 1 lafkhoer jov-aer taq nga aernar, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae, teu nar, uqtawvluf, teugar jov-aer ma nga, garkawv uqdzan dzan laer yurdov taq lawr. Teumirnae, aqdui ha-euq daefzir gharduq bae muiqlar parlar ni ghaq yurduq, aqdui ha ghaq yur nar, yawqghaq navluf daefzir lafkhoer bae muiqlar parlar mawf mae laer jan ma arlawq. Tiqghaq jov-aer ma nga, maqmuiq mawfnya laer maqaer-a arlawq. Tiqghaq yawqghaq navluf muiqlar parlar mawf mir-a laer nuima lafkhoer bae anr mae. Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq bae khawf narhaq-ir khawf, muiqlar parlar mawf mir-a laf laer narhaq nar khawf, muiqlar parlar mawf mir-a laer aer mae arlawq. Yawjeq majeq ngar caw bae narhaq mawf nar, khawfmya ghaq bae narhaq nar, jirbaq dar mawf mir-a laf laer khawf dar mawf mir-a laer aer mae. Ya khawf dar mawf mir-a laer khawf, ya khawf dar mawf mir-a laer aer mae. Aerkhawf aqjeq mirnae maqdar nya nga aernar, ghaq yurduq maqjav, noeqtmq duq maqjav. Aqjox janr nae ghaqler nya paq nga laer noeqtmq maqjav nga lawr. Nar teumirnae, muiqlar parlar-eu ghaq yurduq, aqdui ha-euq ghaq yurduq tiqkanr nar khawf, Miqyaer ghawqshaq gaq gar nae noeqkeuv arlawq. Miqyaer ghawqshaq gaq gar nae noeqkeuv aerlef nar, Miqyaer aqdui ha bae narni ghawqshaq gaq naeqlaf nga aernar, aqdui ha iqbaxzaq pyeuf khawf lawr, zaq laer kur naeqlaf. Aqdui ha iqbax mr khawf, aqyawf ir yawjawf nga. Mawrhaw iqbax yaq nga laer maqaer ni arlawq. Aqdui ha tiqpov nar, mawrhaw maqsiq arlawq. Khoerghaq yawjeq majeq mrlaeq nar khawf, maqngeur nar zaqzaq bae hawmawr nar lawr. Teughaq smr khoeq khoeq nga laer lmq hawmawr nar lawr, daeqlaef mae lawr. Ngar nmr bidaeq bi aer haw-iq, smr khoeq nga laer lmq lawr, yazaq ngae lawr. Smr khoeq khoeq mae lawr, yazaq ngae nar smr khoeq khoeq nar, smr khoeq khoeq nga laer cawq nae, bi aer bi aer bi byaerdzae laer ghae nar lawr. Nar teumirnae, noeqtmq jeq maqjav arlawq. Teumirnae aqdui ha ghaq yurduq jeq maqjav nar, bi aer doer laer maqjav nga lawr. Teumirnae aqdui ha-euq daefzir gharduq, muiqlar parlar ni gharduq aqdui ha Miqyaer nae ghawqshaq gaq-eu gar yanoeq keuv nga. Aqyawf Sanqpaq Yeqsur bifnaeq laf, aqdui ha gharduq bi kamq shir le. Aqdui ha-euq aqyawf nae tsaqler dzoerler ni gharduq aqyawf zaq tiqghaq daef khawf bifnaeq le laer teu ghawqshaq gaq gar yanoeq keuv nga lawr. Nar, oeqkawv tiqkawv lafkhoer bae, nyiq kawv tiqkawv lawr. Nar, aqjox-aer taq ngaq-aer nar, Miqyaer nae kur-euq gar geurni yawdaef daef-awq arlawq. Aqdui ha muiqlar parlar ni gharduq, muiqlar parlar ni gharduq aqdui ha ghaq yurduq teu, Miqyaer nae kur-euq gar geurni aqdui ha yawdaef yadaef nga arlawq. Aqdui ha dzeurlaf lof-aer yadaef nga nae, dzeurlaf lof-aer aer ngae-aq, tiqghaq tirghaq-euq dzeurlaf jeq maqdur ler nga lawr. Aqyuif maqle arlawq. Tiqghaq tirghaq dzeurlaf jeq maqdur ler nar, yawjeq majeq tiqdeuq nar nar khawf, aqjox-aer paq nga, tsawrjaeq dzaeq laer lawr. Tsawrjaeq dzaeq aer geuf nar khawf, dzaeqnyawq dawrnyawq jeq jav laer nga lawr tiqdeuq nar nar lawr. Teunar yawqha daeflef-eu jeq nar tiqdeuq nar nar khawf maqdzaq nyawq maqdawr nyawq gar nae, yawqha nuima daer geuf laer deuq jav nga. Yawqha nuinoeq daer geuf-eu tsawrhaq, yawqha mrmawf-eu jeq mr-eu tsawrhaq laer jawr nga. Nar teumirnae tiqghaq tirghaq-euq pyeuflef-eu jeq, tiqghaq tirghaq daef haw-eu jeq maqdur ler nga lawr. Aerkhawf, bidaef par-eu lawr, Miqyaer kur-euq, Miqyaer tser-euq lof-aer geurni, Miqyaer nae maeq-euq lof-aer aqdui ha, Miqyaer nae nuikhanr shir-euq lof-aer aqdui ha, mrkeuv nyani, aqdui ha khawf yawdaef nga, yawdaef daef khoer ya laejae nga arlawq. Nar smr jeq tiqjeq arlawr, ghawqmyani nga arlawr. Smr jeq tiqjeq nar, of-eu jeqbir huiqdui dui-eu mae laer taqngae arlawr. Aqdui ha-euq daefzir lafkhoer bae, daefzir par lar mawf mya laer aer-eu teu, sanrnoeq ngae, daefzir par-eu teu yawawf mae-a. Aqjeq nae mawf-a. Teu-aer, daefzir par mawf nya laer aer nae maeqtsoeq duq par nae, teu nar par lar dzeur mq nga laq. Maqngeur nar daefzir par mawf nya laer aer gar nae, caeqnga caeqkhanq taeq-a de laer taeq-awr nae, teu nar par dzeur mq nga laq. Maqngeur tiqdeuq nar teu noeq-a de arlawr, yaqnyir deuq. Ngar khawf noeq haw ma lawr, hmr ngae ba lawr. Daefzir par lar aer nae lawr, ghawqmya pov mirtsaq nae daef huiq le mae lawr. Daefzir par lar aer ngae ghawqmya ghaq teu aer noeq-a. Ngar myawqpyawq janr ir-e laer lawr, narmaer banq janr ir-e laer lawr, maeqneuq yawtir nga, yawhuiq lafhuiq ir-e laer lawr. Khaqmae arcuiv yawbanq nga yawcoer coer maqmuiq nga laer lawr, lafcoer ir-e laer lawr. Teugar aqjeq beu nga kaq nga deuq aqjeq beu kaq baw, jeq lafkur maqsiq lawr. Kaq teu yawcoer maqcoer nga, yawtuv tuf laer laer noeq ngae tiqjawr ngar lafcoer ir-a laer lmqmr noeq lar nga lawr. Teu ghae nar khawf, daefzir par lar mae laer noeq nga lawr, mya teu noeq haw paq arlawr. Ngar khawf teu noeq haw ma arlawr. Aerkhawf, aqdir arma aer laer ngar daefzir par lar aer teu-aq, lafnyir paw bae par-eu aer siq maqngeur nga arlawr. Teu nar lafnyir paw par-eu teu nar, maeqtsoeq dur yawcur gar nae lavjae gar nae daefzir par laer aer teu khawf maqngeur-a de arlawr. Daefzir par nar nuima lafkhoer nae yapar le-aq, saflar lafkhoer nae par jeq pyeuf-a. Nar saflar lafkhoer par aer teu tiqjeq maqjav arlawr. Tiqjeq maqjeq tiqkhanr taeq nar khawf lafnyir paw lafkhoer paw maqkeuv ir beu. Nar teumirnae daefzir par-eu teu nar nuima lafkhoer nae yapar nga arlawr. Nar aqdui ha smq kawv tiqkawv aerlof-aer, of-eu jeqbir huiqdui dui-eu mae laer taqngae aer geuf teu-aq, aqgeujeq jir jaq nga aer nar, aqdui ha yawjeq maqjeq daefzir par lar-euq gar nae lawr, za-eu jeq lawr. Ghaqbaq baq-eu khoer hmq bae ghaqler-eu jeq za-eu maeqhu paw jeq khoer, jeqbir khoer, yawkhaer muiq-eu jeq nga, yawkhaer huiq-eu jeq nga. Ngar garkawv tiqkawv bae noeqmawr lar nya, Daqbir hawr-eu Gawrliryaq lawr. Aqyawf garkawv bae hawtsov taq lawnmr-aq, sharnoeq ngae-aq, maqbae ler paq arlawr. Aqyawf Gawrliryaq bae hawtsov taq nar lawr, aqyawf Daqbir nar ja, mawrdo yawtir yazaq taef. Nar aqyawf yur nae geurdeuv deuv ir-aq khoer-aq caeq oeq, caeq oeq mr ngae, aqda caeq oeq lar maqdawr-a lawr. Aqda caeq oeq nar toer beu nga lawr. Toer ghae nae nar toer beu nga lawr, nar caeq oeq nar. Aerkhawf yawqha caeq oeq nar mr ngae ba, ngaq nae noeqtaq maqlaeq nar lawr. เป็นสภาพ le ghae nar toer yif-eu nae, yawqha toer biq nga lawr. Khoerjeq nga lawr, yawqha caeq oeq nar. Nar, sanqpaq Daqbir hawr-eu aqyawf nar garkawv taef hawtsov taq maqngeur nga. Aqyawf ghaqler nar of-eu jeq, aqyawf ghaqler-awr nae za-eu jeq khoer hawtsov taq nga. Aqyawf aqjeq za nga laer lawr. Aqyawf Gawrliryar bae ghaqler nar aqjeq za nga laer lawr, khoer hawtsov taq nga. Tiqghaq par noeqmawr lar nar, aqjeq laer kur-a, tiqghaq bae par noeq lar nar, Yeqliqkor meuq-eu bae sheuqghae-euq lawr, Yawrsuv kur mae laq? Yawrsuv mae arlawr, Yawrsuv Yeqliqkor meuq-eu bae guirdeuv deuv ir ngae lawr. Aqyawf ha nar guirdeuv ir khoer guirdeuv nae tanqpuq ngae tiqjawr aqyawf nar ghaqler-awr nae za-eu jeq khoer hawtsov taq nga. Of-eu jeq maeqhu paw, maeqhu paw yalar-eu jeq khoer hawtsov taq nga, hawmawr nya nga. Aqyawf ha daefzir gharduq lawr. Teumirnae aqdui ha daefzir gharduq ghawqmya pov parlar mawfnya laer aer ngae tiqjawr maqpar lar nya nga. Aerkhawf aqdui ha maeqhu paw aqgeujeq parlar nya nar aqgeujeq ya nga, parlar nya nar aqgeujeq muiq nga, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqgeujeq dovlar nga laer tmq yawhaw tsov taq nae yadae dzae dav nga arlawr. Nar, iqkawv tiqkawv nar khawf kakhof-eu gharduq mr-euq gar-aq mrluiv jir-euq mae arlawr. Teunar khawf, Yeqsur Kali nae, Yeqsur Kali nae aqdui ha kakhof-eu kakhof dzeur mae arlawr. Aqdui ha iqbax khoer pyaeqnaeq laf dzeur mae arlawr. Nar ngaqkawv tiqkawv nar khawf, Saqdaq hawr iqbax-anr Yeqsur nae ghaqler mae arlawr. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur teu Saqdaq-anr bae ghaqler dzeur mae arlawr. Tiqghaq paq nar nar, naeq-aer gurluf nar khawf taqguv de, taqpar guv de laer ghaq bif mir-a. Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghaqler dzeur mae laer lawr. Aqdui ha caf ma arlawr. Ngaqkawv tiqkawv mirnae, ngaqkawv tiqkawv mirnae le ma arlawr. Jeq nga laer nar, garkawv jav ngae nuima taq-eu ngaq jeq, ngaqkawv jav nga arlawr, ngaq jeq jav nga tiq nar, ghaqler ni taef tov-eu nyiq jeq tiqjeq nar, ghawqma laer taer pyawq-eu smr jeq tiqjeq nar, Ghoe jir ma laer taef aer-eu, oeq jeq tiqjeq nar, ghanrcae dzoer gar geufmawf-eu, ngaq jeq tiqjeq nar, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu, ardanqbae-eu jeq nar, ghaqler ni taef tov-eu gardzaq garkawv javlar ngae lawr, heulof-aer aqjox ngae paq ngaq maq, gardzaq garkawv javlar ngae-euq, ngar laeq maqlaeq khawf ni lawr, laeq maqlaeq khawf ni, laeq khawf maqlaeq khawf ni, ngar aqjox dzeur nae khawf ni, ghaqler ni taef tov lawr-euq, ghaqler ni-euq ngar ghaqler ma, ngar ghaqler ma laer noeqtsov taq-eu baqdanae, her hmq baenae taef noeqtsov taq-eu baqdanae janr-eu lawr, khoerpaw heupaw ngaeq-iq maqngeur nar, ngaeq jir gar, ngaeq jir mir-a laer dur gar nae haeq lawr, tiq-aer haeq nar heupaw ngaeq pyawr-iq, heupaw ngaeq pyawr-iq laer ghaqler ni tov-eu lawr, nuidaeq lar-eu heu nar, maqtsaq nga laer aer-eu jeq pyeuf ma lawr. Kar nar hawr-eu nyiq jeq tiqjeq nar, ghawqma laer taef pyawq-eu ก็คือ ทิ้ง ต้องการ เลิกไปเลย แบบไม่ต้องยุ่งยาก Arnyir khawf ghaq, maqpar sawq ma, maqpar mawr coer, dovcaev ma laer, teulof-aer lawr-euq dovcaev jir ma laer, teulof-aer pyawq-eu jeq pyeuf nga laer lawr, gardzaq garkawv javlar ngae lawr. Kar nar smr jeq tiqjeq nar, ghoe jir ma laer taef aer-eu, arnyaf gardzaq garkawv jav ngae, nawr aqjox-aer nga laer ngar khawf heulof geuf ma. Nawr aqjox-aer ตัดสินใจ nar ngar khawf heulof-aer heulof geuf ma laer, heupaw tirdzaq baenae aermawf-eu jeq pyeuf nga dawrdaq iqlar. Kar nar, oeq jeq tiqjeq nar, ghanrcae dzoer gar geufmawf-eu ก็คือ yawmuiq mae, ciq yawmuiq mae jeq dawrdaq iqlar. Lafkhoer nar ciq yawmuiq-a lawr, ghanrcae dzoer lawr, ngaeqcawq-eu lawr, ardzaeq maqmyaq dzeur, ardzaeq maqcuiv dzeur laer laf dawrdaq iqlar. Teumirnae yawmuiq nga laer aer geuf laf. Maqngar lawr, aer geuf lar tae maqngeur lawr. Aqsur ardzaeq ha aer laf-euq smq kawv khoer nar maqmuiq-a lawr. Tiq ghaq tirghaq jawr maqnga, ghaqler ni taef tov-eu khawf maqmuiq-a lawr. Ghaqler ni yawqha yawlaeq maqhageuf laer lawr. Nar nyiq jeq tiqjeq nar khawf, aqjeq ma ghawqma laer taef pyawq-eu lawr. Gardzaq garkawv khoer maqtanqpuq maqsawq mawf mirnae, tov-aer garkawv par jav gar guv nya laer tae noeq mae lawr. Garkawv khoer maqsawq ni caev-eu jeq pyeuf-a lawr. Teu hmq nar teugar lafkhoer bae guv-eu mirnae caev-euq jeq khawf pyeuf-a tiqjeq-a de-a lawr. Yawqnyoer dawq-a lawr, guv mirnae laer khawf aer nya mae-a de-a lawr. Nar smr jeq tiqjeq nar aqsur aer lof-aer ghoe jir ma laer lawr. Ghoe jir ma laer aer-eu khoer nar khawf, garkawv maqjav mawf nya. Teugeuf ma laer aer-eu khoer-aq, baqpur maqsiq lef dawr jeq-a lawr. Baqpur maqsiq jeq uir taq lef dawr-a. Aqjeq mirnae aer-a, nuima lafkhoer bae tiqjeq laer ghae gar nae lawr. Nar-euq nawq nae aer lof-aer mrma laer aer-eu teu tiqjeq nga. Aerkhawf arsaq saqlar ngae tiqnan maqghov coer ngae tiqjawr cawqpav lar nga lawr. Cawqpav lar-eu teumirnae teu maqmuiq-a de-a lawr. Uiqlar uiqjeq tiqjeq, ngaq jeq tiqjeq nar khawf ni, ghoer-eu gaq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu lawr. Ghoer-eu gaq lafkhoer gardzaq garkawv javlar ngae, ghoer-eu gaq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu laer aernar deuq lar mae. Ya ngaeq ngae, dawrcoeni ngaeq mirnae lawr, ngeur-eu jeq ngaeq mirnae, narlar, ngaeqshawr nar narlar mirnae, ngar heujawr aqda saqlaq lor nae maeq-eu gar lawr, ngaq kawr tiqkawr baenae lawr, yarkhaq dar lafkhoer Miqyaer yarkhaq dar ngae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq mawrlar mae laer ngae, heugar baenae, yawrdeuq khawf nymr baenae yawmyaq pov ghoer-eu gaq lafkhoer dawrcoeni ngaeq mirnae lawr, gardzaq garkawv dovlar ngae, yawmuiq paq-aer laer nuirlar-awr nae dawrcoeni ngaeq mirnae, dawrcoeni ngaeq-eu khoer-aq, khoerghaq yakhof ni lawr, bimuiq larni, khoerghaq yakhof ni janr jeq pyeuf nga laer khawf ni aer ma lawr. Heugar baenae Jarlif ardeuv hmq aer-eu lof-aer, Erpersu deuvma 4 deuvyaq 15 baenae, aqdui ghoer-eu gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr, yawtsaq yawdawr dawr-aer taef-aer ngaeqkar-eu, khoerlof-aer ngaeq nar, Kali-euq lafkhoer tsawrkhav khavlar mae laer teulof-aer nga lawr. Teumirnae, Kali-euq lafkhoer tsawrkhav khavlar nar, tsawrkhav khavlar mawf nar, aqdui ghoer-eu gaq lafkhoer khoerghaq baenae yawmuiq paq-aer yangaeq naeq nga laer kaq teulof-aer ghaq bif jeq pyeuf ma. Ghoer-eu gaq lafkhoer aer teu nar, tsawrkhav khavlar ngaq laer khawf, siqlar-eu aqbar tiqbar nga lawr, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar ngaq laer lawr, ghoer-eu gaq lafkhoer ngaeq-eu teu, arnavni aqgeu tir-anr bae jawrluf nga laer tiqbae jeq khawf pyeuf nga lawr. Nar, ghoer-eu gaq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu teu-aq, yawkhaer saq nga lawr. Ngaeq-eu ghaq khawf saq, ngaeq-eu ghaq khawf saq, narhaq-eu ghaq khawf ni maqhageuf coer laer. Aerkhawf, ghoer-eu gaq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu teu nar, jawr paq nga, nyiq paw tav-eu khawf jeq khawf mawrlar-eu de lawr. Yawjeq marjeq, yawjeq marjeq, Zmq-eu tsawrhaq arcuiv maqzmq tsaq nar lawr, yawjeq majeq gaqma laer aer nae ngaeq-eu gar nae lawr, aqdir mar pyeuf jeq ngaeq mae. Aerkhawf nuima taq-eu lafkhoer nar, aqjox paq nga, aqyawf muiqlar ni gharduq maqngeur lawr. Aerkhawf yawf narler-eu gharduq lawr. Tov-aer dirjaq khawf jav nuima taq-eu tsawrhaq lawr. Nar nyiq jeq tiqjeq nar khawf, nuima taq-eu khoer nar, bimuiq lar mawf mir-a laer lawr, maqngeur nar khawf, nawq-eu bae bipar mawf mirnae tov-aer naeq ma laer lawr, tov-aer dirjaq jav nga lawr. Teumirnae aqjox paq nga, teumirnae yanyanr yanyanr yadmq nga lawr, teumirnae aqjeq, lawr, paq ircaf ma lawr. Kof kawv tiqkawv-awr, gardzaq garkawv shawq-eu artiv, heugar baenae, tiv nar, aqdir garkawv aqjeq-anr nae bymq nga laer yapov duq-eu nga lawr. Yawjeq majeq gardzaq garkawv shawq ma laer aer ngae tiqjawr, ardanq bae-eu jeq nar beu, garkawv aqjeq nae bymq luf nga maqngeur nar, garkawv hmq aqjeq-aq, เพื่อที่จะได้แก้ไขในลำดับต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต้องหาว่าปัญหาคืออะไร yawmuiq paer laer shawq nyani gharduq lawr, yawmuiq paer shawq nyani gharduq garkawv khoer aqjeq-a, yawmuiq paer yapov duq nga. Teu nar aqdui ha maeqbawq bif-eu garkawv jawrluf mirnae lawr, aqdui ha maeqbawq sarbawq lar ngae lawr, aqdui ha cawq maeqbawq sarbawq lar ngae tiqjawr aqdui ha nar khawf yapov nga lawr, garkawv khoer aqjeq nae pyeuflar nga laer lawr. Garkawv khoer aqdui ha kharmawr lar khoer, aqyawf khar ngaeq lar khoer gar nae pyeuflar maqngeur de arlawr, aqyuif maqli arlawr. Aqyawf teunav maqtser lafkhoer yawpaq nga dawqov lawr, dawqov paw nafsuirni yapaw tiqjeq par jav nga siq, aqyawf khoer hmq maqpyeuf lar mirnae lawr. Nar teumirnae khoer hmq pyeuflar-eu gar taef maqyawf khawf tsov taq nga. Aerkhawf aqjeq nae danqbae lar nga laer yacaw tser haw nga lawr, narhaq-eu dawq nae maqaer, maqngeur nar khawf bi sharnoeq-eu dawq nae maqaer, tov-aer yacaw tser duq nga arlawr. Nyiq kawv tiqkawv nar khawfni, Yeqsur-anr maqya hageuf nar, Yeqsur-anr hageuf-awq laer, aqdui aqyawf baenae maeqbawq bif ngae tiqjawr ya haw nga khoerghaq, Sanqpaq Yeqsur baenae hageuf dzeur nga laf, maqhageuf nga siq laf, maqhageuf nar khawfni Sanqpaq Yeqsur baenae yabi hageuf nga. Jeq nga laer nar, Yorhaq deuvma 1 deuvyaq 12 baenae aertaq lof-aer, aerkhawf aqyawf-anr khar hageuf-eu tsawrhaq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Aqsur aqmaqkaq heugar baenae Jarlif heudeuq baenae byacaevni aertaq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur baenae khar hageuf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, aqyawf khoerghaq baenae Miqyaer-euq zaq laer sawr naeq ma laer tov lof-aer aertaq-eu mae lawr. Aqdui ha maeqbawq bif ngae khawf yacaw tser haw nga lawr. Aqyawf Yeqsur kharlaer bae hageuf dzeur mae laf laer lawr. Aqjeq mirnae nga aernar khawf, Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur nar khawf, ghoeduq cawba naeq ghaq maqjawr laer lawr. Yeqsur kharlaer maqhageuf nar khawf bi hageuf laer aqdui ha yawqhaw nga lawr, yacaw tser haw nga lawr. Yawmuiq-aer bif nyani-awr. Smq kawv tiqkawv nar, Yeqsur lafkhoer tsawrhaq yawshuif ya pyeuflar-eu mae. Jarlif heudeuq 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 17, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf yawjir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Jarlif heudeuq nar, aqduimaf Jarlif jawr ngae nae yagaq luf mya lawr. Yabof jawrle-eu taf nar, Jarlif heudeuq nar myaqmyaq ni-aq, yawmyaq ghaq mirnae, aqjox ngae paq nga Jarlif ardeuv, ghaqyur Jarlif ardeuv pyeuf mae laer khawfni jan ma. Aqjeq mirnae nar, aqda zaqloq lof-aer janr navmaeq lawr, aqlaf aqjox jar laer, tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Teumirnae, Sanqpaq khoerghaq mirnae, aqjeq laer maeqbawq bif ngae tiqjawr aer mya lawr, uqshoe-aer danqbae jeq nar jeq laer deuv taef taf. Gardzaq garkawv pov, nyiq jeq tiqjeq nar Sanqpaq Yeqsur mirnae maqhageuf nar Sanqpaq Yeqsur bi hageuf. Kanav aqnymr nar beu, Yeqsur lafkhoer tsawrhaq yawshuif ya pyeuflar nga laer Sanqpaq Yeqsur mirnae hageuf dzeur-eu nar, iqnan nawr ngar aqjeq laer, tsawrhaq yawshuif pyeuflar dzeur mae de laer bisiq-eu gharduq lawr, tov lof khawfni ngeur mae lawr. Kanav oeq jeq tiqjeq nar khawfni nuima yawoer laejae-awq. Heugar baenae Jarlif ardeuv Erpersu deuvma 4 deuvyaq 22 baenae aertaq-euq lof-aer, nawmaf-euq nuima yawoer laejae yaf-awq. Nuima yawoer khoer-aq, dzeurlaf ngae nawmaf mrluf sharluf-eu zanrdeuq-anr taf-eu bibanq bimuv ir nya-eu maerjuir juir-eu baqdanae cawv-ir-eu lof mae laer, heugar baenae Jarlif heudeuq aertaq-euq lof lawr. Nuima yawoer laejae-eu laer nar uqshoe-aer dov daqyaq lar aer mae-awr, paerkhanq aqjeq laer-a, paerkhanq duqpar maqngeur nar, tsawrkanr taeqpar laer heudeuq aermawf maqngeur nga. Aerkhawf ni dzeurlaf ngae nawq nae mrshar-eu yawqjeq navluf maqmuiq-eu jeq maqngeur nar, nuima ghanr, nuima huiq, nuinoeq, yawqha nuima taergeuf heudeuq lawr, nawr Sanqpaq Yeqsur mirnae hageuf dzeur-eu nar, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu taf nar, heudeuq lawr, dzeurlaf ngae dzanryaq-eu deuq, yurjae, aermawf jeq nar beu paerkhanq yawnav, aqcawq nar beu yawnav nar beu maqmuiq-eu jeq laer, yawpyur nar beu yawmuiq jeq laer tov lof sawr mae lawr. Paerkhanq yawnav laejae-awr nae paerkhanq yawpyur dov kar-euq laer tov lof-aer, tov lof-aer, tov lof-aer lawr, tov lof-aer-eu. Teumirnae yawoer jeq, nawq nae khardzanr yaf-eu yawqjeq navluf, maqmuiq maqjaq-eu yawqjeq navluf byaerdzae yaf-awq laer lawr. Heulof-aer, heulof-aer, heulof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf ma. Aqjox nya, aqjox sharnoeq nya heukawv nae. Heukawv nae laf, aqsur nae aer lof nga laer lawr. Aqsur nae, aqsur-aer jaqha nae aer lof-aer, nuima yawoer laejae-awq aer lawr. Maeqbawq bif-eu tsawrhaq bae khawf ghaq bif-eu khawf jawq bawq pyeuf nga nae nuima yawoer laejae nga laer lawr. Maqngeur nar khawf, yawqhar yawqha khawf ghaq bif-eu jeq khawf pyeuf mae lawr. Tov nar khawf, nuima yawoer laf aqsur nae aer lof-aer hmya jeq nuima nae geu yawqha mrmawf sharmawf-eu jeq taef-aer ngae jeq lawr. Yurjae nga lawr. Kar nar, ngaq jeq tiqjeq nar, uqshoe nuima, aqjeq-a nuima yawoer yurjae lof-aer, aqnymr nar nuima yawshuif duq mawf laer uqshoe aer lof lawr. Aqjeq nga aernar, gar baenae Erpersu deuvma 4 deuvyaq 23 nae 24-aer taq lof-aer, nawmaf-euq lafkhoer nuinoeq yawshuif bi urlar-awq. Aqdir aqmar yawtsaq yawdawr hawr-eu yawmuiq yawshawr lafkhoer Miqyaer nae baetaq-euq nuima yawshuif dm mawf laer tov-aer nga. Siqnya myanr-eu Miqyaer nar yawshawr, Miqyaer nar yawtsaq yawdawr, Miqyaer teudeuq pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer-anr hageuf dzeur nar, aqdui Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr, Miqyaer-euq yawshawr jeq yadm dav nga. Yabi lar ur nga aqduimaf-eu daefzir lafkhoer lawr. Aqjeq mirnae aernar, iqnan nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu lof-aer, Miqyaer pyeuf-eu jeq, Miqyaer aqjeq paq nga, Miqyaer pyeuf-eu jeq, Miqyaer nae aqduimaf-anr byae bipyeuf mawf-eu jeq aqdui yadm dav nga laer, teulof-aer aer jeq pyeuf ma lawr. Nuima yawshuif dm dav-awq aer lawr, nuima yawshuif dm dav-awq aernar khawf, aqdui haq Yeqsur Kali-euq nuima khoer dm dav mae aer lawr. Nuima yawshuif, nuima yawshuif yawtsaq dawr yawshawr lmqmr mae-aer, aergeuf nar khawf Sanqpaq Yeqsur-euq nuima khoer hmq aqdui haq zir bae bi urlar lawr, nawr nawr nae lawr, nawr nawr nae aqdui haq Sanqpaq Yeqsur-euq nuima khoer yashar anr nga aer lawr. Aqdui haq lawqlawq-aer nuinoeq yapar nuima yapar mae aer lawr, aryamq yawmuiq mae aer lawr. Khoerngae nar, toernoeq haw-iq maeqmyaq nar, maeqmyaq nar, jawr paq nga, tsawrhaqzaq nar, yawqha-euq ghaq ghoe mae lawr. Mr nar taf laer zaq mae lawr. Yawqha-euq ghaq-euq laejae laejae mr yawjeq maqjeq, yanyar lmqmr mae lawr. Yawqha-euq ghaq ghoe ghoe mr nar pyur ya mae lawr. Mr ghaq nar ya mae lawr taf-aer lawr. Nar teumirnae, Jarlif jawrlar bae ngae ngar nar, Jarlif gheu gar maqaer maqngeur nar khawf, zanr khoer janr lawr, zanr khoer mrbyan gharduq mr laer lawr. Zanr khoer mrbyan gharduq mr laer arnavni laejae maqsiq lawr, yawqha ghaq ghoe ghoe lawr, yawqha ghaq ghoe ghoe, Jarlif teumya yageu de, tiqnan yageu, teunavni yageu de, tiqnan tiqdeuv yageu de laer paer daq taq ghoe lawr. Zanr lof-aer mrpyeuf mrbyan lawr, nuima maqanr-anr khawf, zanr lof-aer mrbyan gharduq lawr. Mae laer toer taef mr arnavni uqduq doer maqsiq lawr, arnavni uqduq doer maqsiq maqmr nar maqza nga laer lawr, maqmr nar maqza nga laer tiqtiv nar ngeur mae lawr, tiqtiv nar yamr mae taqshaq ni lawr. Aerkhawf teu nar mr taef mr laer ghae lawr, guiqlanq yawdzanr khawf maqsiq nya. Mr taef ghae mirnae, arnavni uqduq doer maqsiq nya deuq nar, hae lawr, iqnan taf laer mr nar tiqjeq za mae laer noeq beu. Teu hmq nuinoeq lawr, noeqlaeq taq lawr. Teu aergeuf nar khawf aqlawq lawr-aer aryamq yamq nga aergeuf nga lawr, aqlawq lawr-aer muiqlar parlar nga lawr. Nar cawqcawq taf-eu jeq pyeuf nga lawr, Jarlif geu-a lawr, cawqcawq taf-eu jeq pyeuf nga laer, zanr janr taef maqngeur nae lawr. Ngeur mae, nganyaf nar tiqkov lof-aer, yaerbof tiqkov jawr lar dav ma lawr. Aqyawf bi nuiq jawr nya arlawr, aqyawf yawdur mae laejae-a. Aqjeq mirnae nar, aqyawf khawfni tiq ghaq-euq dawq maqngaeq marnya maqngeur nar, tov lof-aer maqsiq nya laer ngar khawfni ngeur ma. Aerkhawfni aqyawf laejae-eu khoer yamawr-eu lawr. Kar nar ngaeq-aer laejae nar, siqlar siqlar war-euq yawqha, aqjox ngae paq nga, yawqha ghaq taev laer ghoe ghoe lawr, ghawqdoer doer lar laer, ghawqdoer doer laer siqlar. Aerkhawfni iqnan lawr, iqnan heugar Miqyaer-euq gar tiqkawv lof yamr taf ngae tiqjawr lawr, aqyawf lawr aqyawf gaq-eu jeq aqyawf yawf aqjox ngae paq nga, nawr nar yawqha gaq-eu jeq yawqha povduq mirnae lawr, yawqha nae mrmawf-eu jeq yawqha nae gaq-eu jeq khoer povduq nae nawr yamr ngae tiqjawr nawr kharmr ngae laer tor nmr tor paq lamq ngae lawr. Aerkhawfni yamr dovlef ngae, yamr dovlef ngae keuka heu yajanr ngae maqngeur nar, live paw yajanr ngae, nar สดชื่น lawr yawqjawr navluf bae war-eu heu laqkhaq caer-eu lawr-eu, laqkhaq caer-eu gar yamawr-a yasiq lar-a kar nar, paqma dirni aerkeuv laer yahaw ur-iq ngae-eu paqma dirni Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq pyeuf-awr nae nawq nae gaq-eu jeq pyeuf nga laer heugar baenae siqlar-a lawq. Teumirnae laqkhaq caer mir-a laer aer jeq khawfni pyeuf ma lawq. Yasiq saer ya yaq-a lawq, yasiq saer teu nar aqyawf nar maqaer naeqlaf paw-a lawq, teu nar nymr hawr, teu aqyawf maqgha nymr hawr-aer naeqlaf-a lawq, teu yasiq saer ya mir-a lawq, guiqlanq huiq ma-a lawq. Aqyawf nar teu maqaer naeqlaf de-a lawq, nymrcif maqngeur nar maqaer naeqlaf. Ok-a lawq, teumae haq aqdui haq kawv laf arsaq saq kawv ma de-a lawq, arsaq saq kawv ma de-a lawq, nymr tiqpov par-aer ma de-a lawq, guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf, guiqlanq sharcaw mawf nar khawf bof le nya taef-a de-a lawq. Aqgeujeq sharcaw maqkaq-a lawq, aqdui haq tiqkawv lof-aer Miqyaer bae tanqsar-ir ma de-a lawq, bof le nya mae de-a lawq. Nymr arsaq saq kawv nar tiqkawv tiqkawv le-a lawq, aqgeujeq kawv nga nar, nuinoeq nuidur bif ngae heudeuq noeqtaq-awq-a lawq. Tiq nar khawf Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae yataq-eu mae-a lawq. Aqdui haq nuinoeq nuidur bif ngae lawr, yawqha yawqha ciqmr nae aer ma, zaqdeuq naeq-eu jawr mirnae lawr. Aqdui haq nar zaqdeuq irdawq khawqnymr jawr-eu zaqdeuq nar ghawqmya jawr mirnae lawr. Zaqdeuq maeqbawq sarbawq lar ngae tiqjawr ghawqmya pov teu yawqha-euq nae nuinoeq nuidur lawr, yawqha sharnoeq-eu jeq, yawqha nae puq haw mawr haw-eu jeq taef-aer ghoe-aer ghawqmya pov nar tov-aer ghaq bif nya lawr, tov-aer maeq nya. Aerkhawf aqdui haq nar Miqyaer-euq dawq khawf dawqpae taq-awr nae yamaeq nga. Aqjeq mirnae nga nar aqdui haq-euq nuinoeq nuidur navmaqtser Miqyaer-euq dawq deuq baoq-anr nga. Aqdui haq soeqbaq nawq nae aer-eu lawr, aqyuif maqli nae aer-eu lof-aer Miqyaer-euq dawq khoer baoq mirnae lawr, baoq smr jeq khoer lawr, noeqtaq nya nar lawr. Teumirnae aqdui haq maeqbawq bif ngae maqaer, maqngeur nar khawf aqdui haq tiq tir ngaeqcawq ngae maqaer, yawqha nae jawrshawr nae yawqha puq haw mawr haw-awr nae yawqha nae yanrtaq khoftaq nae navmaqtser lawr, ngaeq-eu ghaqbif-eu navmaqtser Miqyaer-euq dawq khawf ghoe-awr nae ghaqbif-eu teu baoq pyeuf dzaeq-a lawr, aqyuif maqli-a lawr. Teugar nar nyiq jeq tiqjeq nar, byacaevni yawtsaq yawdawr-eu lafkhoer yamr-eu mae-a lawr. Aqdui haq maeqbawq bif ngae tiqjawr aqdui haq byacaevni yawtsaq yawdawr lafkhoer yamr dovnaeq nga. Aqyawf nuima taq nya larni, aqyawf aqdui haq bae maeqbawq sarbawq lar ngae tiqjawr nuima taq jeq larni, nuima pan jeq larni, aqdui haq yawtsaq yawdawr lafkhoer maeqnaeq luf ma de laer lawr. Aqdui haq teu aqdir mar pyeuf mae de laer aqdui yawqha jan coer ghoe coer nya ni gharduq lawr, yawtsaq yawdawr lafkhoer aqdui haq yamaeqnaeq maeqbawq yabif mae-a lawr. Nar smr jeq tiqjeq nar khawf-a lawr, ghawqshaq gaq-eu nuima-anr nae yamr-eu mae-a lawr. Tiqghaq aqjox paq nga maeqbawq bif ngae tiqjawr, aqdui haq ghawqshaq gaq-eu nuima khoer ya anr nga-a lawr. Aqyuif maqli-awr ghawqshaq gaq-eu nuima maqanr nar, teu taef ghaq mae de, teu mae lawr, yawjeq majeq maeqbawq bif gha nar lawr, narhaq naeq gar nae, narhaq naeq gar nae, lawr. Nar aerkhawf aqdui haq ghawqshaq gaq-eu nuima ya anr nga. Aqyawf-euq muiqlar parlar gharduq nuima ya anr nga. Aqyawf maeqbawq sarbawq lar ngae tiqjawr aqyawf muiqlar parlar mawf nga lawr. Ghawqshaq gaq nya laer aqyawf bi muiqlar mawf mir-a laer, teu ghawqshaq gaq-eu nuima ya anr nga. Aqdui haq maeqbawq bif luf-eu Kalizaq mur maqaer, zaq maqaer, maqngeur nar khawf yawqha yawqha maqaer, maqngeur nar khawf oeqpaq ma deuq maqaer lawr, ghaq bif luf nar lawr. Aqdui haq teujeq teumya jeq yawnoeq taq nga lawr. Nar oeq jeq tiqjeq nar khawf, ghaqbaq-eu ghaq muiqlar parlar gar noeqtmq-awr mr-awq-a lawr. Aqsur nae arjeq aer ma-a lawr. Aqdui haq maeqbawq bif ngae tiqjawr aqdui haq yanoeq tmq nga. Aqyawf muiqlar nga ni, aqyawf huiqdav larni aqdui haq yanoeq tmq nga-a lawr. Aqdui haq maeqbawq bif ngae khawf yanoeq tmq nga. Kharngeur maqngeur tov-aer maeqbawq bif-awr nae tiqjeq maqnoeq tmq tiqjeq maqghae-a tov-aer bif nae bif dzae jir toer maqngeur lawr. Aerkhawf aqdui haq noeqtmq jeq jav nga, aqyawf muiqlar mae laer lawr. Nar ngaq jeq tiqjeq-a lawr, ngaq jeq tiqjeq nar yawmuiq-aer narhaq coer-eu tsawrhaq yageuf mae-a lawr. Teu hmq nar hmq nya ghaq gharduq yawtsaq paq arlawq. Maeqbawq bif-eu tsawrhaq pyeuf ngae tiqjawr, narhaq coer-eu tsawrhaq ya pyeuf arlawq. Narhaq coer-eu aer geuf ngae, aqyawf ngaeq gar lawr. Aqdui ha bae maeqbawq sarbawq lar tsawrhaq khoer, aqyawf nuima lafkhoer bae hmqmyani jav nga. Aqyawf ngaeq mawf-eu khoer hmqmyani jav nga. Teumirnae hmqmya pov, aqsur, aqyuif maqli aqma nae shir mae aer keuv mae arlawq. Aqma nae shir nar, aqma nae shir nar teu, saqlor arjeq-euq, jaer paq nga, miqyaq laer lawr, miqyaq laer ma de arlawq. Dawqzmq maqshaq nar khawf iqbax sar paeq ma de lawq. Paeqzaq arlawq, paeqzaq jeq arlawq, iqbax sar paeq ma de arlawq, arjeq khav jeq maqsiq arlawq. Teumirnae, aqma saqlor bae noeqkeuv mya aqyawf nar maeqbawq bif-eu maeqmuiq ngar nar khawf aqyawf nar, ngaq ha bae lawr, ngaq ha bae Jarlif jawr ngae nae nymr keuvni lawr, maeqbawq bif-eu tsawrhaq pyeuf nga. Nar maeqbawq tiqpov bif-eu teu yawawf maqnga jeq ni deuq. Tiqghaq gharduq tiqpov nav nar tiqlaf nyiq laf laer aryamq yawq-a yawr lawq. Nar tiqnan khoer ngaq ha, ngaq ha-euq jawr-eu arkhof lawr yaef ghaq jawr nga lawr, ngaq ha-euq jawr nga lawr. Nar aryamq yawf taf nga tiqnan lafkhoer, tiqnan lafkhoer teumya ghaq mawr de laer lawr aqyawf tov jav nga. Nar ngar nar khawf arsaq saq-eu keuvlar-eu gar ghaq pyeuf-eu le, aqma naeq-aer mawrjawr-ir lawr. Nar aqma-eu maeqpyawq mawr-eu khoer doer doer laer mae, aqyawf aqma nae shir maeqpyawq lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, aqnae ya narhaq nae dawq ya ngaeq-aer nae, aerkhawf hawsar gar laer mae nar narhaq ma, aqma hawdoer doer mir-a laf aer nar, hawdoer doer mir-a laer aer mae. Aerkhawf, jaer paq nga, gaq-eu mirnae lawr, gaq-eu mirnae hawr-eu bimuiq lar bipar lar mawf-eu mirnae, bihuiq dav lar mawf-eu mirnae arnavni laejae maqsiq-a. Yawkhav teu ngaq gharduq nar, yawkhav-aer guiqlanq pyeuf mir-a lawq. Teugar bae yawf nae hmqmya jeq puirpyaeq jeq ya-euq mirnae lawr, teugar yaerbof jawrlar nae puirpyaeq jeq hmqmya jeq ya-a lawq. Ngaq gharduq nar, ngaq gharduq nar guiqlanq yawkhav pyeuf nya-a lawq. Nar teumirnae, teumirnae aqdui ha ghaq maeqbawq bif-eu tsawrhaq pyeuf ngae tiqjawr, ya narhaq coer-eu tsawrhaq pyeuf-a. Aqduimaf-anr ngaeqkeuv nar beu, tiqghaq paq mirnae janaeq-ir ngae, jawrngae paq nga ghaq paq ngae tiqghaq paq mirnae janaeq-ir ngae tiqjawr bi narhaq mawf mya lawq. Heulof durni-a aqduimaf khawfni maeqbawq bif-eu tsawrhaq pyeuf ngae, aqduimaf-anr ngaeqnaeq lar nar, ya narhaq coer-awr nae tsaqtsaq ni ya ngaeqnaeq nga laer, ya yuf nga laer. Teu tiqdeuq jawr-a, tiqdeuq jawr-aer geuf-a, tiqdeuq jawr-aer geuf-a ngar khawf pyeuf haw mir lawr, tiqdeuq khoerdeuq nar ngar tiqdeuq ma. Ngar khawf heugar tiqgar anr ma lawq. Maeqbawq bijawr ngae lawr, maeqbawq bijawr, maeqbawq sar, teu bijawr ngae lawr, bijawr ngae lawr. Nyaef-eu teu nyaef-eu lawr. Ngar aqyawf bimuiq lar mawf dui mirnae, ngar tiqjir sar, tiqjir sar jawr laer lawr. Ngar nyaef naeq nya laer lawr. Miqyaer dawqkhawq noeq-anr dui-eu lawr. Aqyawf ngaeq gar maqnarhaq ni ngar taev nyaef lawr, bimuiq lar mawf mir lawr. Nyaef taev ngaeq nae Miqyaer dawqkhawq aer noeq-anr noeq-anr noeq-anr. Aerkhawfni heugar yamawr lar ngae-aq, yawduima narhaq coer-eu tiq ghaq ya pyeuf nga laer. Teudawq noeqtaq nya-aer lawr ngar, khaqmae nar, aqjox-aer paq nga tiqmae tae tsof mir-aer lawr. Naqbawr nar nyiq hmq tsof mir-aer lawr. Nyiq pyaw tsof mir-aer lawr. Teumirnae, nyiq jeq taef-a. Dawq ngaeq-eu teu ya cuiv-a jer. Dawq ngaeq-eu teu nar, narhaq ya narhaq mya lawr, nar dawq ngaeq teu ya cuiv-a laer, tmq dawqdaq tmq yagaq haw-a lawr. Khaqmae nar, khaqmae tmq tiqmae taef mir-aer lawr. Ok lawr, ircaf maqle-a lawr. Nawmaer banq maqtaf-a lawr, nawmaer banq maqghae kawv-a siq-a lawr, ngar maqgaq haw-a siq-a lawr. Khoernar yajawq par-ir ngar nae, ok, ircaf maqle-a lawr. Khof nar lawr, yawqha khawf yayanr-eu mae-a lawr. Arda maeqbawq bif-eu tsawrhaq pyeuf ngae tiqjawr, dzawgeuf ma-a lawr. Ngar khawf maeqbawq bif ngae tiqjawr hmqmya pov toer ghae lar mae lawr. Ngar maqpyeuf haw-eu mirnae lawr. Maeqjeq maqjeq jawr paq nga. Maeqbawq sar bawq lar-eu khoerghaq lawr, garkawv aqyawf garkawv teu aqdui ha maeqbawq bif-eu tsawrhaq teu maqpyeuf haw mirnae lawr. Tiqpov nav tov ghae lar nya, teumirnae taef laer lawr. Aqjeq janr-eu par laeq-ir nya le laer lawr. Nawr aqjeq mirnae par laeq-ir laer laer hmqmya jawr paq nga. Hawteq-eu bae garkawv yawtir nga lmq laer lawr, aer aer mae lawr. Tov-aer, jawr paq nga nuima tov dzerdzaq mae, nuima huiq garkawv dur nga tov dzerdzaq nar lawr. Tov dzerdzaq mae tov maqya bi ghae nga-a lawr, tov maqya ghae nga, yayanr nga-a lawr. Aqdui ha khoerkawv bae maqya laeq-ir ni-a lawr. Aqyawf ha nae laeq-eu khoer yawtir nga laer noeq-eu khoer tiqpov nav aqdui ha teu tov-aer haw-euq baqda mirnae laeq-ir caw nya. Laeq-ir caw nya, mr caw-ir nya. Nar teumirnae, Aqdui ha maeqbawq bif-eu tsawrhaq pyeuf lof-aer, aqdui ha aqyawf ha aqdui ha maeqbawq sarbawq lar ngae, maqya laeq ir caw ni gharduq yawyanr-a arlawq, yawyanr-a. Caf ma de arlawq. Siqkawv tiqkawv nar, aqcawq-eu garkawv kharngeur gar maqya ja-a arlawq. Teu hmq nar aryaer yawkhav huiq-a. Teu hmq nar, yawjeq majeq, aqdui ha maeqbawq sarbawq lar-eu khoerghaq-euq garkawv kharngeur gar janaeq nar aqyawf khawf nuima maqpar taqcoer. Siqlar ngae-awr, siqlar ngae nuima khawf maqtaq coer, nuima khawf nar ir, Miqyaer-euq gar mr yaq maeqbawq bif-eu tsawrhaq tov ghae nga laer khawf par ghae ir. Nuima par nar nmr gar tov lof par yagaq lar nar, noeqtmq jeq khawf par pyav ir dzaeq paq arlawq. Miqyaer tov-aer par mrnaeq mirnae lawr. Nar teumirnae maeqbawq bif-eu tsawrhaq teu, maeqbawq sarbawq lar-eu tsawrhaq khoerghaq-euq garkawv yawkhav-aer yanyiq iq taq nga, yawzmr yaf taq nga, yawzmr taq nga, maqya ja ni kharngeur gar maqya ja ir ni gharduq lawr, yawzmr taq nga arlawq. Nar ircaf ma de arlawq. Yaeq jeq tiqjeq nar, yawqha-anr maqngeur-eu Miqyaer-anr dawqpae taq-awq arlawq. Aqshoe ba naqba tiq aer lof-aer lawr, tiqkawv lof-aer ciqcaev mae arlawq. Tiqpov nav nar ngar tov lof-aer ghae khov le, ngar tov lof-aer ghae le laer tov-aer ghaq bi dui mae lawr, ngaq lof janr caw nar nawr tov ghae mae laer lawr. Yawqha ประสบการณ์ nae laq. Yawqha pov-awr mawr haw jeq nae, ngar tov ghae khawf mirnae nawr ngaq lof janr nar ghaqler mae lawr. Yawqha dawqpae taq-eu teu nar maqtsaq, yawqha dawqpae taq nar maqtser Miqyaer-eu dawqpae taq teu-aq, teujeq mae arlawq. Ghoeqkawv tiqkawv ir ma. Ghoeqkawv tiqkawv nar yawqha-anr maqngeur Yeqsur-anr bi ghoe-awq arlawq. Yawqha-anr maqngeur Yeqsur-anr bi ghoe-awq. Aqyawf paq nga, dzeurlaf ngae, dzeurlaf ngae ngar khawf maeqbawq, aqyawf paq nga, maeqbawq bif-eu tsawrhaq khawf laer khawf jawr nga lawr. Maeqbawq bif-eu, maeqbawq bif-eu, aqyawf paq nga, ngaq bae maeqbawq bifnaeq-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr nga, mr ngae lawr, ngar jaev le jawr ngae lawr, saqlaq tiq ghaq jawr-a lawr. Khoerghaq khawf tiqkhaeq maqtaq ngar bae maeqbawq bifnaeq-a lawr, khoerghaq khawf lawr. Nar ngar maeqbawq sarbawq-aer ngae tiqjawr, aqyawf paq nga, ngar garkawv javlar nar lawr, garkawv javlar nar hawqmya pov aqyawf taef maqter noeqmawr lar nya. Aqyawf taef noeqmawr lar nya. Garkawv javlar nar lawr, taf laer lawr, Miqyaer bae, aqyawf paq nga jeqhu maqnoeqmawr ni lawr. Nar teumirnae, aqdui ha maeqbawq bif-eu tsawrhaq teu, hawqmya pov teu, tov jawr nga, ngar mrnaeq jir nya ma, ngar nawq bae maeqnaeq jir nya ma laer lawr, bae teujeq dzaq maqjav nga tiqjawr nar lawr, maeqnaeq ngae tiqjawr nawr garkawv jav ngae tiqjawr ngaq bae noeqkeuv de laer lawr. Nawr taflar, taflar garkawv jav nar ngaq jawrgar aer lef de laer lawr. Tov-aer maeqnaeq tov maqngar aqyawf paq nga tov-aer aernaeq-eu jeq jav nga lawr. Nar teumirnae aqyawf garkawv javlar ngae tiqjawr taf laer tsawrhaq-aer gha bae noeqmawr ir nga lawr. Nar teumirnae tov-aer maqngeur-eu aerkhawf Yeqsur Kali-anr bae jeqhu yabi ghoe nga. Tafler garkawv javlar nar khawf Sanqpaq Yeqsur bae aernaeq de, tafler garkawv javlar nar khawf Miqyaer bae tanqsar de aer lawr, tir ya maeqnaeq nga. Ngeurmae barjeq myaqmyaq ni maeqbawq aqduimaf maeqbawq sar ir ngae yawqghaq navluf aer mae. Miqyaer bae nae ghoe-awq. Miqyaer bae nae ghoe-awq. Yeqsur Kali-anr bae nae tanqsar-awq. Yawshawr saflar bae nae ghoe-awq laer myaqmyaq ni yawqghaq navluf tov aer gar yagaq mae lawq. Teumirnae aqyaer huiqdzaeq dzaeq-aq, maeqbawq bif-eu maqngeur aerkhawf ni, paqma dir ni aqyaer huiqdzaeq dzaeq-eu nar, Miqyaer, Yeqsur, Yawshawr saflar bae nae bi ghoe mawf-eu lawr, bi ghoe mawf-eu teu nga lawq. Aqjeq mirnae ngar tiqjeq dzaq nar, aqyawf paq nga, Miqyaer nar maqmawr nya mir-eu lawq. Nar mawrlar khoer nar maeqbawq bif-eu khoerghaq mir-eu lawq. Nar tiqpov nav nar, aqyawf paq nga, maeqbawq bif-eu khoerghaq taef mawrlar mir-eu lawq. Teumirnae hawqmya pov khoerghaq taef baqtir noeqmawr lar nya. Aqyaer maqhuiq-eu lar maqngeur-a aerkhawf ni. Aerkhawf, aqyawf paq nga, aqdui ha lawr maeqbawq bif ngae lawr, aqdui ha maeqbawq bif ngae aqdui ha taef mawrlar mir-eu lawq. Aqdui ha taef mawrlar mirnae aqyawf ha toer maqbi noeqlaeq-eu gharduq lawr. Miqyaer nar aqdui ha khaer ngaq lawr. Miqyaer nar maeqbawq bif ghaq khaer ngaq lawr. Nar teumirnae aqdui ha yawtoeq maeqnaeq nga Miqyaer-a de laer lawr. Nawr bae, nawr Miqyaer bae jeqhmq sar tanqsar de laer ya maeqnaeq nga garkawv javlar nar lawr. Aerkhawf maqcawba maqngeur lawr. Yawjeq maqjeq garkawv javlar ngae ngaeqlar ngae nawr Miqyaer tanqsar ir laer taef aer nae teu maqngeur lawr. Aerkhawf garkawv javlar nar Miqyaer bae ter tanqsar nae aqdui ha jawrgar oe laer mur jir dzaq lawr. Teu ghawq pyeuf nya nga nae lawr. Miqyaer mrpyeuf naeq nya mirnae lawr. Aqyawf nae jawr nya jeq jeq-a. Miqyaer mirnae maqngeur nar, nawr maeqbawq bif-eu tsawrhaq nae taef-aer ma gar ghawq. Teujeq maqjeq aryuif maqli maeqbawq bif-eu tsawrhaq pyeuf nar lawr. Maeqbawq bif-eu khoerghaq nae cantae cantae lawr. Aqgar ir khawf cantae cantae lawr. Gar ir khawf dawqbae jawr nae yuf-eu lawr. Teu jir dzaq lawr, teu maqjanr nya mir lawr. Teumirnae Miqyaer bae yabif nga lawr. Tser arsaq saq lawr. Arsaq jeq nar tser jeq tiqjeq nar, aqli-anr aqli, aqbur-anr aqbur maeq-eu muiqdzaeq mae arlawq. Bae deuq ha maeqbawq bif-eu tsawrhaq pyeuf ngae tiqjawr, aqli nar khawf aqli, Aqbur nar khawf aqbur tov-aer maeqbawq bif-a muiqdzaeq nga. Aqbar khawf hawr muiq dzaeq, laeq-ir-eu khoer khawf cuiv dzaeq laer nga lawr, yaqyanr dzaeq nga laer nga. Aqjeq mirnae nga aernar, aqsur bar aqdui ha nae aer lof-aer arlaqjaqshir-aq dzoeq-awr dzoeqluf-eu lawr. Teumirnae aqdui ha aqkhawf tov-aer aqkhawf yaerpaq nga, arcuiv aqbur aqbur aqli aqli laer maeqbawq maqbif nar, tmqmya pov naeq saqdaq mur jur jur lar nya nga, teumirnae shuir shuir lar, irnuq tov-aer kharngeur jeq nuinoeq beu lar nya lar lawr. Tmq mae aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu yaqguq nae-aer jeq arnavni aryaer huiq maqsiq. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof lafkhoer aertaq mae lawr, mrsar-eu paw dzerdzaq-anr nae maqaer, nyiq-awr tmr paw dzerdzaq-anr nae maqaer, tmq durlur paw dzerdzaq-anr nae maqaer, yawqjeq navluf heu smq tif maqbi tif nae lawr. Yawqjeq maqjeq arnyaf laer jawr nae maeqbawq bif nmr nar, tiq ghaq maqjawr gar maeqbawq bif nmr nar, cawq haw maqmuiq maqngar laf. Hawlaf ngae aqduimaf nae noeq luf mardur-ir beu teu. Aqcawq nae hawlaf nar yawqjeq yawqnoeq-iq laer arnyaf arnyaf maeqbawq bif nmr taef ma laer, tiqjeq maqjanr khawfni maeqbawq bif nmr taef ma laer, tov lof noeq lof khawfni tov lof-aer ngaeq lof khawfni aqcawq nae haw urlaf-eu, aqcawq-euq hawkhaeq khoer-aq, aqdui arnyaf nae haw lof maqdur-ir mirnae lawr. Teumirnae maeqbawq bif ngae tiqjawr, tiqjeqpaq ngaeq ngae tiqjawr, maeqbawq bif-eu maqngeur khawf tiqjeqpaq ngaeq-eu ngae tiqjawr khawfni, aqbur nar aqbur, aqli nar aqli laer ngaeq-eu muiqdzaeq nga laer byacaevni heugar mirnae aertaq-eu mae lawr. Yawjeq majeq, aqdir aqmar aqbur bae maeqbawq yabif nga laer nar khawf, tsawrhaq tiq ghaq jawr nga arlawq. Tsawrhaq tiq ghaq jawr nae nar maeqbawq yabif nga laer arlawq. Tov-aer yaghae nga arlawq. Awr, jir maeq le arlawq. Aryamq nmr armyavni yuf maqsiq arlawq. Yawqha navluf bae dawqcawq puq ma de arlawq. Nymr khar hawluf-eu deuq bae arlawq. Dawqcawq, dawqcawq puq maqngeur, guiqlanq huiqma de aer geuf arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq. Nymr keuvni maqyuf kavni, taef-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu arlawq. Tiqkawv lof dzawgeuf-eu. Teugar teudmq lafkhoer bae aqdui ha kharjawr le teu nar, Yeqsur Kali bae hageuf dzeur-eu laer aer geuf nya nga nae lawr, maeqbawq bif-eu tsawrhaq lawr. Maeqbawq bif-eu tsawrhaq aernar, Yeqsur Kali bae hageuf dzeur-eu tsawrhaq deuq teu, yawqghaq navluf maeqbawq bif nya mae arlawq. Teu nar, aqjox paq nga, Miqyaer-euq dawqkawq aqdui ha javluf mirnae lawr, teumirnae maeqbawq bif-eu tsawrhaq nya mae de arlawq. Teu nar Yeqsur Kali bae hageuf dzeur-eu tsawrhaq arlawq. Nar Yeqsur Kali maqhageuf dzeur-eu tsawrhaq khawf hageuf lar-eu laer khoercawq maqmir-a de arlawq. Aqdui ha, aqjox paq nga, tiqkawv lof-aer dzawgeuf davle maqngeur nar khawf, tiqkawv lof-aer huiqlar mawrlar lar mawf mir-a laer ghae nar khawf, Yeqsur Kali bae bi hageuf mawf mir-a laer kurcawq ma de arlawq. Nymr aryamq lafkhoer nar, guiqlanq shar aryamq bae urler paq arlawq. Arsaq saq aryamq guiqlanq ngae arlawq. Guiqlanq shar caw arlawq. Guiqlanq shar caw jav mae laf arlawq. Guiqlanq shar caw jav maqsiq arlawq. Tiqpov ha de arlawq. Guiqlanq shar caw-eu armyav kawv jav nga. Awr, guiqlanq shar caw jav nga de arlawq. Guiqlanq shar caw teumirnae kawv jav nga. Aqyuif geujeq kawv jav nga. Aryuif maqle-awq. Tiqnar, zaq maqjawr le-aq siq, zaq geufmawf nya laer aer nga. Aqkar nar nyiqkawv tiqkawv nar, Miqyaer-euq lafkhoer jawrnya larni. Teumirnae kawv lafkhoer jav nga arlawq. Jir mae laf. ครอบครัว ardov yaqjur aer jeq nga. ครอบครัว ardov yaqjur arlawq. ครอบครัว ardov yaqjur, ardov yaqjur-eu yawfjir jeq arlawq. Ardov yaqjur yawfjir nar teu nyiq jeq arlawq. Teu nyiq kawv-aq laf ardov yaqjur-eu arlawq. Ardov yaqjur-eu teu nyiq kawv nga jeq arlawq. Nar, aqdui ha guiqlanq shar lar ma arlawq. Guiqlanq shar caw lar ma teumirnae kawv lafkhoer maqpar jav jeq nga arlawq. Teumirnae aqdui nya, ngar guiqlanq shar tsaq ma de arlawq. Guiqlanq shar tsaq ma. Guiqlanq shar lar ma de arlawq. Taqnya dawqmyanr guiqlanq ma dawqmyanr hae. Ardov yaqjur-euq ครอบครัว khawfni noeqkeuv duidui mya. Nawr ngaq ha bae caer-awr nae ir-awr nawq-eu gar ngaq ha yamr ni khawf laqkhaq caer mae. Aqyawf maqdawr le-a siq laer aer mae. Aqdawq yawqghaq navluf irkhar ya nar, aqdawq khoertav bae Miqyaer nawr guiqlanq bif lawq. Aqyawf ha bae maeqnaeq bisiq lawq. Guiqlanq sar-aq khawf huiqlar manr lar-awr nae, nawq-eu zaqlanr pyeuflar-awr nae, nawq-eu zaqlanr dov nyani Miqyaer nawr aqyawf ghaq aqyawf maeqnaeq bisiq lawq. Aqda Miqyaer, teunav taef maqngeur ni Aqda Miqyaer nymrcif aryamq lafkhoer bae ardov yaqjur bae, yaqjur bae noeqmawr lar mir-a arlawq. Noeqkeuv mir-a Aqda Miqyaer hae. Aqyawf nar geujeq garkawv bae bi sharcaw nga aernar Aqda Miqyaer, zaq maqjawr-a siq jeq, aqyawf ardov yaqjur aqyawf jaqcaw lar-awr nae nawq nae oe-eu guiqlanq dzaq heu nawq nae oe-euq lafsawq tiqjeq pyeuf-eu mae. Daef Miqyaer-or, teumirnae nawq nae oe-euq lafsawq teu aqyawf zanya ni Miqyaer-or nawr aqyawf ha bae dawq ngaeq ghae naeq-a siq lawq. Daef Miqyaer-or, taef maqngeur ni aqyawf ha Miqyaer-euq lafkhoer jawr nyani, Aqda Miqyaer-or, aqyawf ha Miqyaer-euq lafkhoer zifdan ni jawr nyani Miqyaer-or nawr maeqnaeq siq lawq. Aqyawf ha yawqjir gharduq ardov yaqjur-eu pyaeq yaf gharduq maqaer maqngeur nar khawf, ardov yaqjur-euq yawqjir dawqtawvluf yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-or nawr aqyawf ghaq yawmaeq naeq siq lawq. Nawq lafkhoer aqjox jawr laq, nawq lafkhoer aqjox janr nae ziflar laq, nawq lafkhoer aqjox-aer jawr nae ghaqkhav lar laq laer Miqyaer-or nawr aqyawf ghaq yawmaeq naeq siq lawq. Yawshawr Saflar nawr aqyawf ha bae toeqciv-awr nae dawq khar ngaeq dovlef-eu jeq, kharmr dovlef-eu jeq, kharshar dovlef-eu jeq, kharshar noeq-eu jeq, kharkhawf-eu jeq maqaer, Miqyaer-or nawq-eu dawq aqyawf ha bae ngaeqghae-awr nae aqyawf ha hawtsaq nyani, mrtsaq nyani, ngaeqtsaq nyani, Miqyaer-or nawr maeqnaeq siq lawq. Ngaq ha nae kharya shar-eu yawqjeq navluf Miqyaer-or nawq-aq laf naeq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr mawr nae ghaqshar ma. Aqmeq. Yawqha navluf bae pardmq tiqdmq arlawr, pardmq tiqdmq bae bi siqnya mawfnya arlawr. Teu nar mirnan jawr siqnya dzeur paq arlawr, aerkhawf tiqpov par aer maqsiq arlawr, pardmq teu dmq lafkhoer. Uqshoe nganyaf nae maeq-eu, nganyaf nae tiqkawv lof dzawgeuf lar-eu khoerdmq mae arlawr. Heu nar maeqbawq bif-eu hawr-eu Kalizaq yawqjir heugar lafkhoer uqshoe nae uqshoe dzawgeuf lar-eu lof-aer yawdur mar noeq nya arlawr. Yawmyaf yawmyaf kawv jav siq heugar nae lafkhoer lawr gui-ir nar, yawdur mar yawmuiq muiq laer, yawmyaq jeq jav arlawr, yawmyaq jeq jav. Heugar lafkhoer bae maeqbawq bif khawf jav, Kalizaq yawqjir khawf jav arlawr. Yasiq yacur aqjox yacur-a laer, aqjox laer khawf ni cawqcawq taf-eu khaqdzerzaq hawr yaqmiqzaq yawr-aer yamr zaq-anr aqjox yamaeq-a laer yawmyaq jeq jav arlawr. Teumirnae aermawf jeq geuf nar, geufmawf nar lawr, guimawf mir-a, siqnya mawf mir-a laer nar, heu nar yaerbof yawoer nae boftaq-awr, yaerbof yawoer nae geufmawf mir-a laer nar, aqyawf arpoeq nar 100 baf taef-a lawr. Heugar baenae lar-awr nae, yaerdawq kawqnymr baenae lar-awr nae ngaeqcawq lar nya mae lawr, yaermawf mir-a laer aernar lawr. Nymr aryamq nar khawqjir paq arlawr. Nymr nar-awr, laqkhaq yawkhav caer nya de arlawr. Tiqkawv laer shawq shawq taf mirnae arlawr, laqkhaq yawkhav caer mir-a. Nymr aryamq lafkhoer nar aryamq jir nga arlawr. Aqdui ha khar nar dzaw khawf jav mae siq de arlawr, khar nar dzaw khawf jav caf le mae ngaq ha. Aqjox-aer paq nga, tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar gharduq khawf maeqhu paw khawf baqjanr caf naeq ma de arlawr. Nymr aryamq lafkhoer nar, taqnya taef ma laer ngaeqshaq ma de arlawr. Aqdui ha-eu รายการ รายการ tiqpov ngaeq nae jir ma. รายการ nar, gaqjeq laer, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq arlawr. ภาษาไทย nar khawf วัยรุ่นที่พระเจ้าโปรดปราน arlawr. Yawqha navluf bae Miqyaer bosav de. Miqyaer bosav de.